Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daisuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, aki bo ta mira. Unda cu bo bira Daisuki bo ta mira. Airtec so tinele. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bo ta riba of bai? Mi por a haya dos loto sinku riba un ticket please? Sigur no. Yes! Oh, wara, mi tin tres number ki data, dos pa pidi, di como hay un gratis? Pasobra ful e luna ta luna di locura. Awel si ta locura di nos tin di los en loco! Luna di locura cu Lotto sinku! Cumpra dos set di number ariba mesun ticket y ricibi un Lotto 5 Loco completamente gratis. Pa mas informacion, bishita Lotto su social media of website. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open 7 days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Pick and choose. Scohe bo un plan cu Setar. Pick and choose. Scohe un, dos of tres servicio. Sinti bo liber cu mas variedad. Ta bo mes, ta bo mes un plan. Cu internet, telefon of IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na cas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando miho. Comfortabel y cu beneficio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandona sitio, Smart su patruya ta na caminda. Ta un bendicion pa yega un edad mas avansa, pero tin biaha, cas por sinti bashi, sernan keri of mascota por bay laga nos y nos famia no semper tin oportunidad di comparti cu nos. Pero awor, semper lo tin un persona cla pa combersa cu bo. Yama 125, telefon pa adulto mayor, y laga nos duna bo compania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan keri, of simplemente pa un combersacion ameno. Yama 125, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo ta sa cu semper tin un Subway cerca di bo, situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curaca Bay, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Aruba felis merdia! Bon bini den e noticiero di Enfoke. Awe nos ta kla pa kuminsá djabièrnè ta fin di siman shownan. Mi kier rekordá bo mesora riba nos restaurantnan Red Fish ta warda bo bon bon piská na e momentonan aki. E ta keda riba Sasaki na Orange Plaza, number di telefon 280 66 66. Aroneis Food Express den Lifen. Kumindanan ku ta kuminsá na djesun sinkuenta den un baki bo bai kuné, komé na kas, na trabou, den outo, unda ku bo ke. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, tur ta wardá bo awor aki. Restaurant di drive thru ta habrí, pasa buska bo kos na Wendy's. Kowloon Restaurant ta restaurant chines, tremendo fried rice nan tin pa bo. Cots Mall, 20 30 203 ta numbernan hopi gustá. Den saus pika di garlic, hopi dushi mes, 582 49 50 ta e number di telefon. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, nan tin nan special tambe awor aki. Tin diferente kuminda ku ta bai komo special awor merdia te ku tres or, 12 pa tres. Pasa buska di bo awo òf bin sinta kome. Subway, eat fresh eat healthy, salada, tambe wrap y su sop cu ta bin den diferente tipo di pan saludabel. Café Marily, cumindanan crioyo, cumindanan Arubiano, 583 1889 ta e number di telefon di Café Marily. Marina Pirata, Ta keda na Spaans Lagoenweg, seis or nan ta habri, ta warda bo, bo bin kome e weekend aki, dushi un bon piská, ku un kalkó riba dje einan den oyster sauce i kualke otro tipo di piská ku bo ke, nos ta prepar'é pa bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo, kon por laga loto di dia awe mester bai makomondé 150 mil florin. Esei ta e loto di dia. Bo tin tambe Mini Mega Plus pa awe. Hopi plaka den wega. Loto 5 pa mañan. Hus, suse, suma grandi. I kòrda riba bo loto, bo, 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 kòrda riba bo eh, Instacash. Bo ta kumpr'é na bo rebendedor preferí. I ora eh, mashin meta saka e ganadó. Tambe nos tin pa bo e sorteo, e multi-X, bo ta hungu'é riba Lucky 3, Big 4 i tambe e Katochi i bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Tur esei ta ku Aruba su loteria. Buska bo loto di dia. Awe premio 650 mil, mañan loto 5, 925 mil i Mini Mega Plus ta 390 mil florin pa awe. Kumpra bo loto. Tambe Marichi Printing. Ey, bo ke print shirt? Hulanda ta hunga awe. Bo mes sa, dor ku Portugal no ta hunga awe, ante ora e m'a disidí di apoyá Hulanda. Mi tin mi shirt aki, mira aki, mira aki, mira aki! Ate shirt aki, bai na Marichi Prente bai buska di bo. Manera bo ta wak aki, hera kai tambe. Marichi Prente, Marichi Prente ta warda bo! 586 8989, pasa buska bo shirt di Hulanda. Mi ta mustra un bia aki, mira aki, mira aki! Holland! Awe nos ta ku Hulanda. Hulanda un kontra Francia tres or. Ke mene ora ei, bai buska bo shirt na Marichi Prente di Hulanda. Laga nan prente pa bo mesora, bo ta pasa busk'é. Pasobra ta djabièrnè, gobièrnè paga, ke men ambtenarnan ta kobra. Buska bo shirt, selebrá, gosa wega di Hulanda awe, dal bo gritu. Aunke, aunke bo mesa, awe mi ta Hulanda. Pero ora Portugal hunga, ami ta Portugal mi ta, mi ta Brazil tambe. Pasobra mi ta fala portugues, pa bo sa. Caminda e dokternan di futbol ta hunga. Pero awe Hulanda hunga, nos ta join Hulanda un rato. Marichi prende tin bo shirt pa bo. Tambe, mi kier a bisa bo ku Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Bai buska e foi trempan shetor i mei kaba. Bo desayuno ta warda bo, bo koffie, amor perfecto i hopi kos mas. Eden Garden Coffee House. Awor ki tin lunch. Nan tin bo Cuminda sabroso ta warda bo na Eden Garden. Bo lunch, bo almuerzo, bai busca di bo. Y Hardcore Fitness Center ta habri di cinco di marduga te cu dies or di anochi pa bo haci bo ehercicio. Tene bo curpa den condicion. Sha Wilson Moore, aki nan ta caminda cu abo por laga tene bo glas di auto. Traha bo afspraak awe, shete 37 39 39 ta e number di telefon di Sha Wilson Moore. Y adultonan mayor ta haya extra descuento. Nos ta habri di nuebe or pa diesdos or y mei y djasabra nuebe or pa cuator. Nos ta tent glas di oficina tambe y adultonan mayor, nos pensionadonan ta haya extra descuento cerca nos. Bin un rato na Sha Wilson Moore. Bingo Aruba, tur djadumingo, wegi bingo. Aruba ta den gara di bingo cu Bingo Aruba tur djadumingo. P'esey mes cumpra bo ticket di bingo pa bo tambe hunga bingo di Bingo Aruba. Setco Boulevard, Setco Esoville y tambe Setco Oranjestad. Bo ta haya bo ticket cumpra pa bo hunga bo bingo, gana placa y pasa ratonan hopi hopi dushi. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nacional. Esey ta Serbes Balashi, serbes nacional. Tapa cora. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Tambe corda riba bateria Duracell. E bateria mas usa rond mundo unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda di kachó, e kuminda dog chow, esun yen di energia i vitamina pa bo maskota. Esei ta di Purina. Kòrda tambe ariba em Freskis. Freskis ta e kuminda di pushi. Kawó ke tin un kampaña. Kumpra bintisinku euro òf mas ku produktonan di Freskis i partisipá pa bo gana premionan ku Freskis. Na e supermerkadonan ku tin tómbola, eiden bo ta benta bo resibo ku bo nòmber riba dje. Ku si bo kumpra bas ku bintisinku eldo i kla bo ta na produktonan di Friskies. Pringles, e e Lucho Towing tambe ta warda bo. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i tambe um, truck pa mudamentu. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Hasi bo testnan di sanger, kolesterol, triglicerides, tur e testnan aki. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Esaki ta e casino ku adulto y turistanan ta bishita paso einan nan ta hunga nan weganan di mesa, wega di jackpot y gana plaka. Mounan ta warda bo te ku tres or den siman, te ku te ku sinku or, seis or den fin di siman. Esei ta un ambiente dushi, meimei dje turistanan i ku tur e seguridat nesesario pa ningun hende molostia bo miéntras ku bo ta gosa sanamente den molen. Anto, pafó tin un trùk, e trùk di molen, kaminda bo ta haña bo batata ku bo basketnan dushi, bo sandwich, bo wrap, tur pa bo, di dies or di anochi te ku mardugá. Footfed di Birkenstock ta warda bo, nan tin pa bo e sandalia, e slof, e Birkenstock, e Finn Comfort, e Capri, sapato pa damas, bin un rato, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Confortabel pa bo pia, bunita slof, traha pa ortopedico, ke men nechi. Bin busca di bo aya na Footfed y Birkenstock ariba LG Smith Boulevard pa bou di Madurin Songs. Tambe bo por haya na backstage e manicure y pedicure. Cuida bo huñanan, ta mas importante. Pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo aya na Backstage Salon. Reserva awe, 583 35 11. Mi amigo Alberto Klaber mes a hiba su señora awe haci su pianan nechi nechi aya na Backstage Salon fey trempan caba. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu Kushina di tuku tei pa bo Kushina di tuku tei pa bo Kushina di tuku ta um, ta kla i ta kla pa atendé bo ku nan special awe. E special awe ta lo siguiente, higra den siboyo, shownan. Higra den siboyo, galiña stobá, Galiña stobá, bai purá bai buska bo kuminda na kushina di Tuku pariba di Cheng Supermarket na Bubali, Bubali shei nuebe. Galiña stobá, grouper filé den sous krioyo, higra den siboyo. Tambe nan nos tin basket, nos tin garlic shrimp, ribs hasá. Yega serka nos. Number di telefon pa bo hasi bo pedido awor aki ta 568 85 66. 568 8566. Bai saboreá bo kuminda sabroso aya na kushina di Tuku. Um, i bo acorda riba Crown, bo ta buskando algo, bo ke un tablet, bo ke un telefon nobo, whatever e ta, bin saka nos na Crown. Paso nos ta finansiá bo, nos ta, bo ta paga poko poko. Esei ta na Crown. Crown ta warda bo. Number di telefon 597 9888 e number di Crown ku ta warda ariba bo. Pasa bishita nan. Kumpra awo na Crown. Si, bai bishita nan. Um, La Moderna ta pa kusi e pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Pasa bishita La Moderna. E muchanan ku mester kumpra kuminsá aña eskolar nobo, bai buska nan uniform, nan jeans, nan kets, nan meya. Tur paña ku nan mester bo ta haye aya na La Moderna. Tende, akinan nos no ta deskriminá pasobra nos tin paña pa tur hende, kurpa grandi, kurpa delegá, kurpa yen, bin seka nos, hòmber i muhé, ta bon bini na La Moderna pa buska nan paña nobo nobo. pa nan luci tur momento cu paña pa cualke ocasion. Flus pa mucha, flus pa adulto tambe nos tin pa bo. Do It Center y Super Do It Center ta warda riba bo. Nan ta na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Bo mester material di construccion, bo mester di palo, bo mester di verf, bo mester di kwashi, etc. Awal e ora ei La Moderna ta warda ariba abo. Pasa bishita La Moderna y sali bon bisti, mientras cu Do It Center tambe ta warda bo aya na Shaba cu Super Do It Center cu tin e supermercado. Ey, bo sa cu tin un supermercado grandi aya na Super Do It Center, no? Ey, Bo ta un parke lot grandi, e hende ta drenta super, super do it center, shop nan carni, nan berdura, nan fruta, em, pan, nan tin beleg, bolo, completo. Anto bo ta shop trankil pasobra e lugar ta grandi. Bai bishita nan aya na Super Do It Center y sali contento cu tur loke bo mester pa bo cas. Un 25 ta e numero pa adultonan mayor. Esei, si bo ta un adulto mayor, bo ta sinti ku bo ta bo so, no ta problema, yama un bintisinko i nos ta atendé bo i nos ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wingtun Home Center, bo ta bishitá nan na Wingtun, bo ta haya hopi kos pa bo kas. Wak oki, wasbak bunita pa baño ku su kashi, bo ta haya tambe Cushina completo, manera bo ta mira imagennan aki, asina nan ta bende be bon prijs y bo ta paga poco poco, sin interes ariba djele. Nos por traha bar di quartzstone, marmer of granit, bo tin tambe bakinan di awa kinan pa bo laba mano cu su kashi bunita, nos ta deliver e pa bo. Bo ta haya tambe muebles masha bunita mes, set di sala, set di comedor, kashi pa kamber, kashi pa pone den sala y manera mi a bisa bo, poco poco bo ta paga y bo no tin ningun problema pasobra nos ta deliver esaki pa bo cu e layaway plan cu nos tin, bo ta paga poco poco sin interes. Esey ta na Wingtun. Cool Squad ta na San Nicolas. Nan tin airco pa bo, pariba di brug bo ta, nos ta deliver pa bo sin problema na Cool Squad bo ta yama 568 9593, Cool Squad ta yega te na bo porta di cas cu bo airco nobo nobo pa fria bo camber friu friu. Esey ta Cool Squad, tremendo servicio, e hendenan ta gaba so e servicio y e airconan cu Cool Squad tin pa e pueblo pariba di brug. Bishita nan na Weg Cerro Preto e ta situa. Auntie N. Tambe tin e special awor aki e pretzel dog cu e juice. Tambe Auntie N tin pa bo, si bo ta desea, Auntie N tin pa bo e pretzel di cinnamon, di di cinnamon, e tin pa bo tambe di keshi, di jalapeño, di pepperoni, na Alhambra e ta situa. Pasa bishita nos un rato. Candle oil ta e miho azeta, bottle kora tapa preto, den tur supermercado bo ta haya candle oil. Busca bo azeta di candle oil, bon pa motor di boto, motor di auto, transmission etc. Bekwin Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba, wega di number di catochi, sorteo di diario, super four y super five. Esey ta Bekwin Lottery. Tambe e premionan ta bon pagá, tende. Ecotec tin bakinan di sushi pa bo kas i pa bo negoshi. Sí, residensial, komersial, baki grandi pa bo hasi limpiesa rònt di kas, tur esei Ecotec tin pa bo. Taco Bell tambe t'ei. Taco Bell tin bo taco ta warda bo, bo flauta, bo soft taco, bo hard taco, tur t'ei pa bo aya na Taco Bell. Pasa saboreá bo taco na Taco Bell awe mes. Eh, Aruba tambe, mi ker acorda bo em, ku nan tin em, all to car, tin autonan eléctrico, autonan di corriente, eh, e pick-upnan bou ku ta masha hot item mes. Eh, esei ta e autonan bou, pick-up, double cabina, nan ta bende nan masha hopi mes i nan ta un bon marca. Nan tin van eléctrico, van di carga, tur esei aya na all to car. Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di local store. Einan Dolce Express ta situá, 566 35 85, esei ta e number di telefon. Anto bo por yama hasi bo pedido. Bo mes por krea bo pasta. Di diesnuebe i mei nan ta habrí, bo por tuma kontakto ku nan, anto bo por krea bo pasta, kome bo pene, bo linguini, bo fettuccini, tur esei nan tin pa bo aya na Dolce Express ku ta habrí te ku diesnuebe di anochi. Pasa bishitá nos un ratu. Yama nan awor, pidié, 566 35 85. I kampion ta warda bo. Kampion ta habri te ku tres or. Ta wikènt di piská. E djampou na filet ta warda riba bo. Djampou na filet. Nan ta tin tambe wanstei ku kabes. Segun mi el a kaba. I nan tin pa bo tambe filet di pargo. Pargo na filete. Pargo na filet. Djampou na filet. Piská kòrá di plato tambe tin. I si bo kier tambe bo ta haya aparte piská kòrá di plato, bo por haya bo bo djampou na mochi, pero segun mi mochi a kaba, bo a tene un bisa tòg last minute aki, pero yama nan tambe 582 41 15 si bo ke sa ki mas tin. Pero filet di djampou, filet di pargo, bo ta bai nan bo ta haya i piská kòrá di plato. Bai kampion buska di bo. Em, laga nos ranka sali ku informashonnan ku nos tin pa e komunidat di Aruba awe. Nos tin hopi informe pa e pueblo di Aruba. Algun partisipashon ku mi kier a trese awe, por ehèmpel, ta, em, em, by the way, nos tin like and share awe. Mi kier pa bo like and share for dje awor i kaba. Skucha kiko premionan ta awe. Mira kiko nos tin pa bo aki. Nos tin sakunan di Cheetos, e puffsnan saboroso. Nos tin ticketnan di Bingo Aruba. Nos tin ticketnan di Lotto. E, e, e Lotto, ya, e Mini Mega Plus y Lotto 5 pa mañan. Nos tin caja di Calypso, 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 refrescante. Paso awe, ora cu nos saké dos or, bo tin cu bin pura, bin busca bo premio. Paso bo ta pone fria pa bo mira e wega di Hulanda. Anto bo ta bisti apart, bo ta saborea e, e, e chuwis aki di Cheetos. Bo ta Bo tin bo teken di bingo pa djadumingo, bo tin e shirtnan tambe pa bo bisti. Shirtnan di Marichi Printing. Mira nan aki. Oraño, oraño. Si bo ta team ta Hulanda, si bo team ta Hulanda, e shirtnan di Hulanda tei bo ta bai gané awe ku like and share riba Facebook page. Like and share Aruba. Like and share mesora kaha di Calypso pa bo saboreá, pa bo wak e wega. Bo tin Shirtnan di Hulanda di Marichi Printing, bo tin ticketnan di Bingo Aruba, bo tin ticket di Lotto, mini, eh, mini Mega Plus pa awe y Lotto 5 pa mañan, cups di Trempan cu 24 ora, saconan di, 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 di Cheetos, ke men tur esaki nos tin pa bo, ke Bingo Aruba completo bo ta e weekend aki. Pero dos or nos a saca ganador y abo por busca di bo Trempan pa bo sinta hatin bo koy bebe y bo chiwis trankil I spera bo premio djawe-nochi di Lotto. Pasobra esei ta loke nos ta regalá awe ku e like and share riba Facebook page di 24 ora ku Enfoke. Ya. Un otro situashon tambe ku nos kier a a trese pa bo na e momentonan aki ta di un situashon di un hende ku ta pèrdí. Un hende ku ta pèrdí i Den e kaso aki, mi kier a bisa bo ku tin un hende ku ta pèrdí, laat mi wak kinan mesora, e tin ocho dia pèrdí. I ta bisa kinan, laat mi mand'é pa bo ruman, wak pa mi mesora, pon'é un rato si bo por, den Enfoke su chat bo ta haye. I ta asina aki ku e persona aki ta pèrdí. Christian. Christian, nan ta buscando Christian. Anto e ta perdi ya pa ocho dia. Ocho dia. Mi no, nos no haya nada, nada oficial di polis. Pero e famia ta acerca nos mas cu un miembro di famia ta acercando nos. Pone pa mi. Mas cu un miembro di famia ta acercando nos pasobra nan kier sa Unda Christian ta? Christian, laga mi konta un tiki di su historia, a pèrdè su mama aña pasá aparentemente, o resien, par di tempu pasá, par di luna pasá. Anto Christian ta, el a bai den un depreshon, anto e tabata haya tratamentu speshal na un lugá. Anto nan laga e bai kas. Anto despues ku el a bai kas, despues ku el a bai kas, el a subi outo bai i te awe nan no a hie. Nan no a topa, nan no a topa, nan no a topa ku ku Nele. Nan no a topa, nan ta buska e outo nan a haya, pero Christian nan no a topa. I p'esei mes ta ta pidi pueblo pa por fabor pa por fabor yuda. busca e paradero di Christian. Famia ta preocupa, esnan cu top'é, por fabor, esunnan cu top'é of sa di dje, por tuma contacto libremente, por tuma contacto libremente cu e number di telefon cu ta sali riba, 587 8501, 587 8501 594 0524 594 0524 594 4679 594 4679 y asina nos por logra wak si nos por um, si nos por logra haya informacion unda Christian ta. Famia ta preocupa, ta ocho dia caba. Christian ta pasando den un situacion fastioso, pero nos a spera cu por topa cu Christian y asina e famia ricibié bek y papia cune, combersa cune pa finalmente e e haya e yudansa necesario. Su mama a fayece algun tempo pasa, el a bay den un depresion, e tabata bou tratamento y el a gebe bin casa cu famia y su famia completo ta preocupa. Nos no a haya nada oficial di polis ariba e e cu e persona aki ta perdi, aparentemente nan a bay polis, segun mi por a comprende, pero nos no a tende di djele mas di no polis no a manda nada oficial tampoco, pero nos ta hayando hopi reaccion si di miembronan di famia cu ta buscando drechi di Christian. Si abo a mira Christian, por fabor ata e numbernan di telefon ey, manda mi avisa bo, sikiera un bo por yama cu ta cinco E manera bo bisa bo, e ban menshona e numbernan awor, bo menshona un biaha mas. Please, ban yuda e famia preocupa pa logra haya nan ser keri cu ta perdi. E caso aki 587 8501 594 0524 594 4679 ta e number di telefon. Otro informe tambe, awe ta tin un caso hopi serio cu a sosode cu por tabata e por tabata un un cos hopi mas serio caminda hende nan bida tabata den peliger. Y ta trata aki un caso cu a sosode aya na altura di na Noord, laga mi yam'e Montaña. A mi a mi, mi sa si ta kai pa Seru Yanchi tambe, pero montaña den e área ei, un truck di Selimar, mi ta kere dor ku e kabel ta poko abou, a pasa ranka un kabel òf wayanan di koriente i e kos a bira henter un desastre bou nan kaminda asta e truck a pega kandela. Elmar a manda su hendenan mesora pa bin kita e koriente mientras ku e truck ta tin e prome ke esei koriente riba dje. Danki Dios e trahadónan a keda bon. Danki Dios e trahadónan a keda bon. E bomberonan a yega mester a zorg pa Henter e área ta safe. Awe ta un dia ku e segun e trahadónan di Selimar ta kohe e ruta di nort i e ta e por tabata un un situashon hopi mas erg, asta fatal e por tabata ta, pero danki Dios ku el a kaba ku solamente daño material. Manera bo por mira. Ta basta pali lus toch? Si, el a ranka mas ku un, e kabelnan a kai riba kas di hende, e e e problema ta ku e koriente tabata on. Na momento ku a pasa e koriente no bai. Awe mainta e ta keda den un dje kayanan pariba di veld di Frans Figaroa. Bo ta mira kon e sushinan a pega kandela Patrick den e truck e kabelnan di koriente. Ora ku wak nan ora nan habia wak e kandela koe aki pata pata di sushi tur a pega kandela pa motibu di e kortsluiting di koriente no. Pero E mas importante ta Aruba cu e trahadornan Sali ileso. di Selimar a sali ileso dje cos aki. Pa nos esey ta conta. Truck bo ta cumpra un nobo, bo ta pone den Seguro, servicio. Pero con e bomberonan ta ataca e candela den e baki di sushi patras cu ta e truck di sushi y bo por mira con bo bo ta kere bo imagina un cos asina ki ta pasa y bo a caba lan pisa bente cura abou ta con no. Awor nan kemey casi ta casi un hefe di Elmar. Asina ta bisa. Ke pali luci cay den su cura. Ruman. Hopi suerte bo tin ruman. Mane castigo ta biba bo. Castigo. No, no joke pero pero wak wak un daño cuando amigo wak cuanto daño material tin. E Basta koki- pali luz na arranca aki. Sí, basta, ta kabelnan pisá. Kuater pali luz. Kuater. Ser nos koleganan Theodore de Jong i Benny Lee tabata na e sitio, hasi kobertura kompleto, nos a bai live na e sitio tambe. Ke mente esaki ta un otro palo mas pa e Pero extraño habitantenan. ta aki nan koriendo un bai to. Papia den e mic, papia den e mic. Ta Leo bai live. Kuater pali luz i koriendo no a bai. De vez en cuando, un mitad pali luz. Un blas, un blas. Un blas. Un toteki. Full, dos, tres barrio, un distrito que sin corriente. Que men timbia el mar tin mala suerte tambe. Pero ban wak. Pero la Sa mira kita e saso aumenta. digo, mainta. Nos ta pa cubrir imagennan e pa comunidad di Aruba, ariba e caso se. A mi ta considera un caso hopi hopi serio. Mi ta contento cu no tin daño personal. Pa mi esey ta conta. Daño, awor ki di mes ta bai tin hopi trabou, aunke koriente no a bai, nan a kite despues i awor ki e proseso pa drecha ta bai ta rap, hopi grandi tambe pa alivia e situashon ku tin na e sitio aki. Awe mainta tambe a tuma lugar e un kaso na Post Aruba NV. Einan awe mainta a presenta un a sali un karta, un memo, tur trado. Bo tin e memo ei pa mi i mi a manda bo potret tambe. E memo ta bisa lo siguiente, Tur empleado di Post NV. E memo ta bin procedente di Raad van Commissaris di Post Aruba NV. 21 di juni, anto e contenido ta cambio di directiva na Post Aruba NV. Apreciabel empleado, Pa medio di e memo aki nos ta informa tur empleado di Post Aruba NV cu desde awe, djabièrnè 21 di juni 2024, señor Guillermo Raymond lo no fungi mas como director di Post Aruba NV. Nos ta sumamente agradecido na señor Raymond pa su dedicacion y trabou duro durante su cuarenta aña di servicio na Post Aruba. Alabes nos ta introduci nos director interino cu lo asumi un rol crucial durante e temporada di transicion aki cu ta señor Ramoncito Cruz y señora Esther Gomez. Nos ta konfia ku señor Cruz i señora Gomez lo duna e guia i direkshon nesesario pa mantené e operashon di Post Aruba NV. den su manera efisiente i koherente. Atentamente, Raad van Commissarissen. No tin un nòmber, masha mal manera ku kita bo ta manda un karta. Un hende mester para responsabel pa un karta. Un karta no por ta manda di Raad van Commissaris. Ta ken ta Raad van Commissaris? Mester tin un nòmber, un fam. Esaki ta un mal forma, pero en todo caso, asina nan ta traha. E nos a tende for di nos fuentenan cu a yega na un acuerdo cu señor Raymond, e tin cuarenta aña di servicio. Un homber cu cuminsa como brievenbesteller, a crece den e compania durante su añanan, cu su experiencia, A manda mi potret y el a yega na bira director di Post Aruba NV. El a cuminsa na post kan, no, el a cuminsa na post kantoor y tiki tiki el a crece te cu el a yega, um, cu te cu el a bira Post Aruba NV, el a bira un, un entidad sui generis, um, y, y, y finalmente a bira e, e hefe, e director. Hopi, hopi contento, um, con el a bay durante añanan, el a hiba post, el a pasa den Lamannan brutu, el a pasa den lamannan mas kalmo, pero e realidat ta despues di cuarenta aña, despues di hopi aña ku e ta na kabes di post, awor ta e momento pa bini ku un kambio kompletamente, ta un potret no, bin un kambio kompletamente riba e asuntu aki i einan awor ki tin un un diskushon riba kiko ta miho i M'a mand'é robes p'esei. E e e awo te bo, wak e bo, wak e bo, wak e bo. E awoki e promé, awoki bo ta haña e situashon ku ya, kiko ta pasa next. Guillermo, konosí na San Nicolas komo Jay, òf JJ, Jay, a duna e mihó añanan di su bida na Post Aruba NV. Pero despues di cuarenta aña ta yegando na un acuerdo hoki cu post pa pasa e batuta over pa generacion nobo paso e e trabou primordial of e trabou cu nos conoce di post esta cu Patrick ta manda un carta pa Speed anto mi ta bay post kantoor mi ta pone un stampilla nan ta bay core bay na Kamay bay bay pa Speed e trabou ey cu tempo Ta birando obsoleto pasobra hoy en dia bo ta kohe bo telefon bo ta manda un email pa speed bo ta manda un whatsapp y bo a comunica ke men e carta no necesariamente ta e parti mas importante. As a matter of fact, awendia hasta email a bira oficial, cu un email bo por usa den corte tambe mañan pa cualkier discusion. Ke men email a bira un forma di comunicacion oficial. Tin toch algun caso specifico caminda ainda bo mester duna un hende un carta, un documento fisico den su man y mi ta riba mi ta ripara cu post ta cambiando, post ta haciendo trabou di bodewerk etcetera, nan ta cambiando. Por ehempel mi yu ta un Fanatico grandi di post pasobra ta manda boso su konan di Shine, Shane ku Kiko ku konan afó tur ta bini via e-post i nan ta duna un servisio bon. Dikon propaganda no pagá? Pasobra e-post den e kaso aki tin un bentaha riba hopi otro kompania di karga pasobra nan tin duana presente. Ke men asina bo karga yega i nan tin un duana pa pa seya bo bo karga i lag'é lòs bo ta paga bo ta bai. Ke men ba di naturalesa via post bo paña un servisio mas rápido. di naturalesa. Pero e pida ku ainda pos ta ta un tiki ouderwets den dje. Ku nan ta manda bo un karta na bo kas, dura tres, kuater, sinku, seis dia pa bai un karta pa nan bisa bo, ey alá, mi tin un pakete pa bo, bin busk'é. Pero manda mi un mail no ruman, manda mi un mail, mi ta kore bin nan, mi ta busk'é, mi ta paga bo. Ke men tin espasio ainda pa profeshonalisá i pa bira mas efisiente i pa pos tuma un ròl nobo. Wèl den e Periodo aki di transishon a pensa e ora riba Ramoncito Cruz, segun mi di Dakota ta no la? Ramoncito Cruz ta e cruz color off white. Bo no tin e cruz milionarionan di Santa Cruz, esaki ta e cruznan color off white di Dakota. Y Ramoncito Cruz, Dakota San Nicolas, claro. Ramoncito awo ki ta na cabes den forma temporal di di Post Aruba NV y hunto cune tambe a pone un hurista segun mi yama Esther, laga mi wak e nomber pa mi bisa bo corecto, Esther Gomez ta e hurista cu tambe ta e director interino. Esther Gomez tabata traha como coordinador di Mike Eman tempo di e gabinete di avp, awoki e ta bira director interino, dus den management team di Post Aruba NV. E hendenan di mep ta bisa, bo mester ta bon avp pa bo haña trabou ku Raiz. Asina e hende di mep ta bisa. Ami no sa, no ta ami. Laga nan pleita, ta nan ku nan. Pero Esther Gomez sigur no ta sali ni di mep ni di Raiz, pero awoki ta na kabes di Post huntu ku Ramoncito, nan trabou ta pasa e den e trayekto di transishon pa pasa for di e pòst ku nos konosé awe, Pòst Aruba NV, pa bai na un pòst nobo, mas efisiente i eventualmente ku servisionan adishonal i hiba e pòst na e siguiente nivel di kresementu i di inovashon. Manera bo ta mira tin hopi kompania ku ta enkargá ku hasi delivery ke men kisas ta ideanan pa pòst tambe bai ku tempu inová. No traha shete pa tres, por ta pòst ku pensa pa traha te anochi. Awendia hende a sinta na kas, nan ke pa deliver paña, nan ke pa deliver supermerkado na kas, nan ke pa deliver kuminda na kas. Ta desaroyonan nobo i oportunidatnan ku mi ta sigur e generashon nobo lo ta dispuesto pa enkaminá den un un periodo di transishon. Nos ke manda palabra di felisitashon i gradisimiento na Guillermo Reymond Jay pa su kuarenta añanan di dedikashon na Servisio Postal di Aruba. Ta un hòmber ku konosé pòstkantor Paden pafó. Abla di hende grandi, e konosé pòs den su planti man. I awor ta bai tuma tempu pa deskansá e bòdi poko, hunga poko dominó i gasta tempu ku su amistatnan. Ke men un saludo i un gradisimentu pa tur e añanan. Mi mes tambe a hasi basta trabou ku señor Raymond durante e añanan. Un apresio grandi p'e, un kabayero, un hòmber un hòmber desente, drechi i awor ki ta pasa e batuta over na e generashon nobo. na Post Aruba NV. Mientras tanto bisa cu Ramoncito ta di, bo ta bisa Dakota, pero bo ta bisa di San Nicolas. Que men, Tur dos, tur dos. E ta di tur dos Sí, banda, no? da, kor bon, alata gezaghebber Dakota. Gezaghebber. Ora nan schrijf bo in na Dakota, ta alata in na papel. Ah, sí, so alata de un politico di Dakota. E ta de Abuela, hij di abuela ola. pasé pa tevreden. El hij binchete foto, binchete foto na hoor. No, no, asina no. Asina no, El a bisa mi na horta Ta su foto. mierda, ruman. El a bisa mi na horta su foto nan. Ik weet maar, zij Hulanda di Paraguay, Pascal. Ay, ala, ala, bai biahe, dal buko di biahe. Ik weet Hulanda di Paraguay. Aga mi explica Alano. Pa mi cambia mi camisa, bisti na oranje, te paso mi ta sigur cu oranje ta bay gana. We, que a nos ta bin pa perde, a nos ta bin pa gana, pa caba co. Ayer Argentina sufri, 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 te después half time, nan a logra haña un gol, eh, bawa wega ayer? No, no. Bo oké, oké. Ta druk. Bo ta druk, sí, ta kòrda, bo tin reunion. Pero despues di promé gol, e ora nan mane krese, i mi di ku Alá, e Messi bai era pa spek en bonen. Eén ku un punt di gol. No? Tres chèns dilanti gol, tiro liber Messi, el a tir'é pa Dios. Tir'é te den tribuna di lai. No, no, ayer ta mucha yòn en e gol ke men parse ku Edwin Jacobs, bo konosé? Sí, mi brother. Edwin Jacobs, mi brother tambe. Edwin Jacobs a inskribí Messi na SVB pa e bai ku penshun. Paso su, su tempo a pasa. Edwin di ku bai, bai sosegá bo kurpa. A mi ta kere mihó na, si pa nan buska bieunan, mihó nan ta disi Batituti bèk. Balata yam'é Batituti. Batistuta. Batistuti. Ala ke men Batistuti, Batistuta Ala ke ta na men Argentina. Bastistuti. Bastistuti Pero ta na bas- italiano. Ta manera i gaba hende, na manera. Pero Ay, en todo Dios. caso, awe, aki rato Theodor de Jong lo ta for di um, Café de Plaza pa trece ambiente. Y Marco ta tuna oranje caba na Hulanda ya. Marco ta chorando oranje caba. Trece ambiente di futbol awe djapierna. Um, 24ora.com ta hunto cu Aruba Airport Authority ta rifa premio for di Eagle Bowling tambe. Y nan na Eagle Bowling nan lo tin bo por mire y tu hende cu bay den bo ta haci e e e QR code. E den tin un QR code den bo ta bo ta bay cu bo telefon bo ta scan e Y bo tin chance di gana dos pasashi pa Medellin. Sus. Pero bo mester bai nan si. Scan e. Ke men hunto cu Aruba Airport Authority 24 ora ta regala bo esaki pa esnan despues despues dos or tres or cu ta for di Eagle Bowling Palace. Ambiente completo shownan anto e koki ta Awa bon. bo dai bo oranje pero abo ta abo ta Portugal bo Portugal ta. mi ta pero dor cu Portugal no ta hunga awe mi ta steun boso moralmente pako mi kier pa Hulanda gana awe paso kon ku bai bin e ta trece ambiente. Harry Koeman ta kana na Smile. Ey, Harry Koeman di un karson oraño chikito kortiku bisti awe. Oraño ku su shirt. Pa bo sa. Bo sa ken tambe? Ken? Hubert Dirks. Tambe ta oraño. Tambe ta na oraño awe. Hubert Dirks tambe sali tur na oraño paso ey e koka kai na bon no. Djabierna tres or. I djabièrnè ku gobièrnu a paga vakantie-uitkering. Tur ámtenar a baha ku dos salario. Boso bai bebe kaminda di ámtenar pasobra nan por tin bo awe. I si bo haña parlamentario, klaba ban di nan pasobra nan a kobra dos salario. Nan ta kobra 8300 den nan man. Ke men awe nan a baha. 16600 eldo den nan man. Ke men nan bo nan ta tin bo no un serbes pero un boka di serbes balashi. Si bo ta amigo ku un parlamentario of un parlamentaria awe ta dia pa bo leun bani nan pasobra bon ta kai. Bo ta Len. Bo ta len bani nan anto bo ta wanta duro pasobra einan tin plaka. Pa bo sa ke men asina ku ta bai ta awe ku e ambiente di futbol el a kai un bon momento A mi ta Hulanda pasa seka a mi ta ta hunga. pasa seka mi suegro prome si Señor Dal bo Rolly kroket Arends. ku bo lumpia ta warda bo. Mi ta pasa seka Roland Arends trempan di Spain Foki. Roland prepara e kroket di kalko. Ala ke men e kroket ta hasi milager. Eh. Dos bia el a salb'é. Dos bia el a salba ala. El a el a el a el a el a el a bin manera un salbabida. E kroket di kalko di Roland Arends Anto i nan na Linear E Park. tin lumpia tambe? Su lumpia ta diki. E tin un lumpia diki. Ba dale Eh, era. eh, ma dale, ma dale. El a mand'é pa bo. Ke men pa bo sa. El a mand'é pa bo. Ke men. Pero esei te, ke men Aruba den un ambiente di futbol, el a kai den un momento perfecto, un djabierna, tres or, ambiente di futbol na Aruba, fin di luna, of kaminda gobierno paga, ke men kaminda ku ambtenarnan tin bebe, bai bo bisa nan treat bo un, komo se nan a kobra diki diki awe tambe. I si bo tin kalke ambtenar te bebe, bo awe ta dia pa yam'é. Yam'é No kobr'é. warda mañan, pasobra mañan la gasta El a ful e kaba. plaka. Kòrda bo na Awe bo ta yama ei, bo ta bis'é, ey, eh, Wanneer tempo mi mama ta bisa mi ki, Pedro, fia mi shen forin, anto mi ta paga bo djamars. Anto ora bo ta yam'é, bo ta yam'é djamars, pasobra ta onbeschoft. Djaranson ta un dia despues, bo ta yam'é djaweps. Bo ta bis'é, Ma, ko bai mami? Aha! Ma, mi mama ta kota, kòrda bon, mi mama tene speshal. Ey mami, eh, bo tin e ko pa mi? E di, Komo ke men? E ko! Kua ko, Patrick? Ora bisa bo Patrick awa, ya bo sa ku su alma ta kondená. Kua ko, Patrick? Ma, e, e ko ya no, bo ta kòrda bai. Papia kla, papia kla, kua ko? El a, el a, el a ansha kaba. Ma, e dos shen florin ku, e, Hesus, Patrick, kòrda yu kobra mama. Bo mama, bo mama ta ansha pasobra ku Leoncita. E ke ve, kòrda yu kobra mama. Bo, bo kere kobra bo fe dia, ba nase te awe. Di, oké, mami, laga e para, ta gratis, ta bon. Stima bo hopi, nunca mas bo placa beta afok, pero no laga e ambtenaar si mesko. Awey, awe na cobra vakantie uitkeringen. Asina e bieuno ta bisa Vale tempo ya. Cruz, Vale Cruz bisa asina. Vale ta bisa, na cobra Vale ke me, ta bij Hulanda, ta bij Groningen. Mei negen. Mei negen. Anto, eh, se na cobra uitkeringen. Si bo tin un bafie, un ambtenaar, kalke koya, un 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 sengi, un sushi, un sushi, of e debe un treat. Awe mi ta kere Guido Bergen, awe bo ta, Guido check awe unda Shati Dirks ta bebe, anto bo ta bai sika dje. Aparte cobra overtime, bon overtime. Awe ta suta su overtime y su dos, et pero Shati ta rabia. E tin un punto si, e tin un punto. No, pero Shati ta, Romay Hubert Dirks ta biba rabia, pero laga mi bisa bo su punto, su por ta bo tambe ta bai comprende Dirks, Richard Dirks ta. Shati Speed a haña un recibo di februari di web. A cobré. Con? Shati haña un recibo di web? Web, di awa, na su cas. El bin halto, el a baña do. El a haña un recibo ta 388 florin cu 50 cent. Su ruman, ta agricultura bo tin? E tin, e ta cria gai con. Ah, ja. 300, pero pa 388 florin ruman, bo yuno ta baña 6 bia pa dia, pero no ta bon. Ta bon, ta limpi. 388 florin cu 50 cent. Ni ami cu tin pool na cas. Pero ta bon. Na aprel, 388 florin cu 50 cent. Meu recibo? Na juni, 388 florin cu 50 cent. Sabe que botar gasta un sopiao. Es que men, es que men, esta es un pregunta, no? Es un pregunta. Mi ke un hende explica mi pa ultimo biaha con bo por gasta e mesun sumo di awa te hasta na cent. Sí, pasobra bo tin un rutina igual, no? No, no por, Speed. Ami nan di ku mi shati, un hende di web a bisa mi ku meskos Elmar, web tambe ta schat. Nan ta kohe un promedio, bisa bo sa, si Speed tur luna ta gusta 388,50, awel nos ta pone 385,3. Pero e problema ku tin shati ta, Ku esei ke men a schat nan no bin bo kas bin wak bo meter. Aki tres kuater luna ora nan bin wak bo meter i por ta bo a gasta mas e ora nan ta dal bo ku e resibo pa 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 kon ta bisa pa bo pa bo make goed no trek e recht. Pero ya un saludo pa web si boso tin ku bai kobra Shati Dirks manda e luna aki pasobra el a kaba di kobra vakantie uitkering i ku hopi overtime di polis ke men yega kobr'é ku smak e ta paga bo mesora pero bèrdat ta riba e post di Shati Speed Mas hende bisa ku nan ta haña resibo dos, tres luna mes mes ku ke men no solamente mane 350 florin, 354 ku 25 sènt op de sèntjes af. Anto ta kasi mane ta loto bo a gana ku imposibel bo kuenti ku awa ta bin e mesun suma idéntiko ke luna promé. E ta krea un impreshon òf un persepshon ku web ta djis kobra pa kobra òf nan ta skate mand'é pa bo. Esei eigenlijk no ta eerlijk si. E idea ta ku bo ta paga loke bo konsumí, no loke web ta kere. Elmar tambe ta tin e problema den pasado, ta hasi e hopi. Mi no sa, nan ta bezig ta kambia, na mi kas nan a kambia e kaba, pero nan ta kambiando konstant pa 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 smart meter. Poko di, kon mi kijk riba Facebook tur ori, segun mi ta Dijkhoff e ta, e ta traha na na Elmar. Dia mi a yega for Hulanda, Yega Hulanda, ta di di tata. Invita mi mama, mi suegra, ku oh, mi yega ke di tata. Ko, nan a bai kushiná aki, pap! Mitá kas sin koriente, mitá kas no tin koriente. Airco ta sendí, lus ta pagá. E ora mi bai chèk tur mi breakernan, tur ta bon. Mi a yama Elmar, anto e gai ke bin. Anto el a splika, masha el a splika masha bon si, no mi tin ku manda un elogio pa Elmar. Mi a pensa ku si ta na kas di Paskel, Nan ta bin, pero nan a tarda masha hopi, nan a bin si y cu motibo balido pasobra mi sa auto ranca pa y luz un caminda, nan nan a presenta, nan a regla e problema, ta un di e fuse nan grandi di Elmar a a a baha mester a subie bek, nan a splica mi mi coriente ta mal mal comparti, mi sa bay comparti di nobo, poco di mi paga un guy compartie pero aparentemente no a bay bon, mi sa bolbe haci di nobo, pero en todo caso Elmar a bin ke men esey ta e cos, pero esaki ta un situacion awoki cu. Clientenan di web ta kehando ku nan ta haña resibo mesun suma tres luna. Awel Shati, djadumingu awor nan tin un open dag na web. Bai! Bai ku bo resibonan, anto bo ta bai topa ku customer care. Of bo ta bai, bo ta punta pa Gilmar Cruz, un kai kabei grandi esaki. Bo ta bai esaki Gilmar Cruz di Dakota, bo ta hiba bo resibonan, bo ta bisa Gil, splika mi Ta kon nos ta bai chel ku djel akinan pasobra mi resibo ta bin meskos. Anto laga djel splika bo ta ki bo ta hasi fout òf bo ta bo ta baña gai demasiado òf bo ta bo ta bo ta muha mata demasiado. Bo ta baña bo gainan muchu muchu pa dia. Bo tin basta gai den bo kura i kas. Aparentemente bo ta baña bo gainan muchu bia pa dia anto ki bo kere web ta kobra bo. Asina kos ta bai. Pero mientras tanto tur hende ta kontento pasobra ambtenarnan a kobra pero Tin fundashon ku no a kobra. Trahadónan di Parke Arikok ta bisa ku nan mester warda te dia 24 pa nan kobra nan sèn. Te dia 24 ta paga djaluna i nan a kere ku nan ta kore ku e mesun suerte ku e ámtenarnan ku awe lo kaya vakansi Parke Arikok. Ke men nan ta pidi. Eh, nan ta pidi pa por favor. Ke men no tin long weekend di Hulanda awe pa Parke Arikok. Amigonan, mi ke un conseho boso dan, mal lihe bo cobr'é, mal lihe bo ta gast'é. Ke men miho bo warda ruman. Warda un rato. Warda un rato. Un Warda un conseho pa tur trahador di Parke Arikok. Check unda ambtenaren ta bai wou wegi Hulanda, bai einan. Paso einan tri ta lora y mi ta sigur Hulanda bai ku un par di gol y ki ora gol kai e ambtenaren ta manda rond. Ke men bai trankil, bai ku konfiansa. Awo ya bo sa. Awo e Speed un keho ki nan mas tambe y e nan manda bisa Speed ku Abo tin kaminda di bai kaba Brian bo tin kaminda di bai wegi Hulanda? Pasobra bo bai wak na Tai Hun Yun. Pasobra e ambtenaar na kobra dobbel. Awe nan ta manda rond den Tai Hun Yun pa loko. Awe no tin horkan, awe awe no ta yobe, awe den Tai Hun Yun nan ta manda rond na orde di dia. Nan ta komi awa, mi sa esta berdad. Dos hende bisa mi, awa ta kai na Santa Cruz, awa ta kai na Paradera. Hesus e, awel awe trae mer. Ta berdad? Ta berdad. Aki for dame? Awel, Brian awe tari si bo mester sa e tempo bo sa unda bo bai. Bisa na Oraño pa bo haña situashon di tempo. Brian ta biaha we. Ah, ta biaha we. Ah, sus, ta mi so ta keda Aruba anto, pasobra ke men a para bira aki den, bo bo bira bio ku map, join map and see the world. Aki den Join 24 ora. Join 24 ora see the world. No papia, no papia mucho duro. Marco a bai, el a lubida su adres. Mi ke sera perde su paspoort na Hulanda ya, pasobra ni fin yega bek, men. E ke men di tren pa Aruba. Pero Speed tin un rabiamento den ambtenarnan y aparentemente algun siman pasá nos a informá ku Minister Rocco Chong y Minister President Evelyn Wever Croes a kita Dolfi Richardson for di su funshon. A sak'é uit het functie pa motibo ku e no a pasa su test di screening. E no ta íntegro segun su mihó amigo Roccolicious. Kòrda bon. Pa bo komprendé mi, mi tin ku splika bon pa hende komprendé. Rocco Chong tabata chief of staff ora Dolfi Richardson tabata hoofdcommissaris di polis, korpschef. Ke men Rocco Chong tabata su trahadó, su mayordomo, su man drechi, su personal assistant. Mi sa komo ke yam'é. Bruto bisa, Rocco tabata e katibu di e korpschef. E korpschef. Ma nei papia no. Awoki no tin chief of staff. E tempo ya ta tin Chief of Staff. Kòrda bon, Dolfi Richardson mes tabata Chief of Staff di mi bisiña Ronnie Bernardina. Asina ku ta bai, bo ta bira Chief of Staff, despues bo ta keda krese, krese, krese. Anyway, awoki Rokochon a bira hefe di Dolfi Richardson. Dus su trahadó a bira su hefe. Pero nan dos ta pèl, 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 man riba kabes, bariki otro. Awo a tuma e hon, a duna, a toka e honor na Rokochon. Nan tin basta tempo kaba ku nan ta papia ku otro aparentemente den speaking terms. Mi sa kiko a pasa, mi sa ken a fia nada of ken a pasa den verboden ku ko di otro ku ki, pero anyway, ko no bai bon. Awoki diripiente a sali un un VDA lo hasi un toets i a sali ku Dolfi no ta integro i komo tal meskos nan hasi ku Gino Winklar nan a sak'é for di su funshon. Awor mi no ta sigur si el a haña ontzegging toegang. Esei mi no por bisa. Segun mi no a haña pasobra Esei mi no por bisa. Esei mi no por bisa. Mi por bisa si ku nan a sak'é for su funshon. Sak'é for su funshon e ora ke men ku e no por funshoná. Aparentemente a nombra Fredson Panneflek komo tweede man, komo waarnemer. Segun mi nan a bisa mi Fredson Panneflek un un jefrouw of un señora Luella. No quote mi e di dos. Pero Dolfi ta presentando na trabou tur dia. Sí. Dolfi ta na trabou constant. Dolfi ta bai cas cu dienstwagen. Mooi te, sí, mooi te. Ma wak un portret su dienstwagen para te e siman ki na su No, cas. maar meneer stuur poco di anteayer Awo si nan nan trek bo uit bo ambt. Wante, wante. Nan trek bo uit bo ambt. Esei ke men ku bo no ta funciona mas, ke men bo tin ku bai bo cas. Bon bo bai cas cu dienstwagen ruman. Nan ta dico kita bo pistol, tu koe paso bo bo ta fo'i bo trabou. Mane pa mi ku nan no a nan no a schorsen no, nan No, a nan no a move nan no a for di functie, toegang. nan e no ta den e functie komo hefe, mas Ora nos a puntra esnan ku sa si nan a ontzeggen de toegang, nan a bisa esei ainda no, pero nan sa ke for su functie, for su ambt. Ke men e si bo ta directeur, bo ta abo ta enkargá ku e leiding, nan a move bo dje nan pasobra bo no a pasa e screening. Anto e ora kiko bo trabou ta awor? Koffieman, bode of telefonista? Pasobra ta directeur bo ta. Si mi kita bo for bo funcion, bon bo bai bira trahador di Fredson Pannenvlek awor toch? Bo tin ku bai bo kas. Pero si mi ta sinti ke ta reta Rokochon i Rokochon di mie di dje, pasobra e tin koi papia. Awor nan lag'é ku outo, e ta presenta trabou tur dia. E ambtenaren ta puntra bon, dikon den KPA siman ki nan onzeg toegang di un hende? En bo presentá. Dikon esaki si tin otro manera di handle? Kon ta ku DRH su onderzoek? Pasobra ora ku nan e kuminsá na bisa bo no ta íntegro, su tras DRH tin ku kuminsá un onderzoek pa mira kiko VDA a haña, kiko ta nan motibo pa nan no, pa nan bisa un persona no ta íntegro. Anteori e ta kuminsá un disiplinaire onderzoek ku lo por yega te na final ku nan ta nan ta ontslag bo for di bo funshon. Pasobra si bo no ta sirbi komo direktor di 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 NCTVI bo no bai KPA bek tampoko. Pasobra ta mesun integridat bo mester tin. Pero pió ke esei Speed, awoki nan a buska outo di polis pa NCTVI. Magina bo un pick-up ku zwaailicht ku sirena di Interpol. Mi ke men esaki ta e kos di mas ridíkulo ku mi a mira den mi bida. Anto esaki no ta Dolfi. Pasobra Dolfi ya nan a bisa ku e ta íntegro kaba. Esaki ta rokochon. Minister, kon abo a permití e koki? Mi a kaba di bin di Hulanda i den mi un di mi reunionnan mi a bai, mi a pasa bai den un edifisio, mi a mira un edifisio grandi ta bisa Europol na Den Haag. Polis Europeo. Meskos ku tin Interpol, tin Europol. Por kiko esaki ta? Esaki ta un organisashon kaminda kuerponan polisial di tur rònt mundu ta kooperá ku otro riba trabou di inteligensia. Interpol no ta hasi executieve diensten. Si por ehèmpel Interpol, e polis di Colombia, bisa boso kiko, detené Patrick Pascal pa mi na Aruba, Nan ta komuniká ku Interpol na Aruba, anto polis di Aruba ta bai hasi detenshon, no Interpol. Interpol ta un un kuerpo, un koperashon di polisnan di rònt mundu, pero riba trabou di inteligensia, duna informashon, data. Di unda sali Interpol ta kore ku zwaile ku sirena? Amo a puntra un polis den un rango halto, e di ku mi konsehá nan Patrick pa nan no pa nan no pone muchu stripes riba dje, pa ora tur e outonan ki bin KPA bek, e fiesta ki kaba. Pero nan ma nan no bestel mas. Pero nan bira riba kaya, to e hende nan yama mi no. Sí, paso awor nos tin mas kuerpo armá. Awor kiko ta e trabou di Interpol? Nan por para outo riba kaya, nan por dirigí tráfiko, nan por persiguí outo, nan por persiguí hende. Kiko nan bevoegdheid ta? E nan ta kaminda ku a tranka tambe pasobra e e e e nan ta pusha duru, pero aparentemente konsehonan a drenta ku Raad van esaki Advies no no por, no por. no Raad por, van Advies bo a bisa no por lanta un otro kuerpo. Interpol mester ta un departamento di Cuerpo Policial Aruba. Manera ki ta ta tur tempo, tempo di Alcides Davelaar, Correcto. tur e hendenan grandinan aki gepensioneer awendia ta ta hasi Interpol kaba. No Dolphy Richardson a Inventa. inventa. Interpol ta ta tur tempo, pero tin segun mi bo ta haña un ko chikito ei, apart di bo salario, bo ta haña un sushi. Nan a menshoná un suma ku bo ta haña den banda ei, anto awor nan ta hasi Interpol. Pero KPA ta kla pa tum'é bèk i mi ta mira ku tin yen problema Pasobra ke tambe. tur bai nan ta usando presupuesto Di di KPA KPA. i personal di KPA. Pa nan kosnan. Anteori I esei ta un koka, esei ta loke i nan ta kaminda rabo di porko a krul, pasobra nan kier a lanta un departamento apart ku su meun body, anto esei no a logra. Anto einan ku a tranka pasobra nan ta kier nan mesun, nan a mustra ku e e e bo no por lanta, pasobra koke koke Rudy Cruz ei purbe kaba no, den pasado no. Pero semper mep ta gusta di tin cuerpo arma Nan kier bo bin nan. un cuerpo arma apart di cuerpo policial y e koy a bira un problema caminda hasta arma disparce te awe nan haya arma. Te awe. Anto mi ta peleando no arma no pistol no, no revolvo, no pistola, pero arma largo ta disparce. Pero em biniendo bek anto e cos ey a pone cu nan no por a cum y y ademas nan nan no ta nan no nan no por keda usa e budget di KPA pa nan kosnan. Dikon nan no ta e presupuesto? Pasobra nan no ta un body riba nan mes. Claro. Anto esei ta loke nan ta pushando por atende konsehonan negativo ariba esaki. Anto ta bisa ki nan tambe ku por ehèmpel ke men tempo ke tabata na KPA e hoofdcommissaris ku tabata esun enkargá ku Interpol ta e 5.000 euro pa luna Pascal. Awel, semper ta bisa. Ma e tene suma ki kaba. Esei mi ta bisa bo, tin un su, tin un sushi. Hende ku sa ta bisa nos aki. Tin un koya. Despues ku Raad van Toezicht atendé e kaso pa kuminsá e prosedura, awoki e prosedura di Dolfi e ta ontzet uit de functie. Esei ta e palabra. Esei ta e palabra. Bo tin rason. Uit, het, het, Ontzeg, ontzeg of ontzet? Ontzet uit de functie. Ontzet uit de functie, correcto. P'esei mi, pero si ma, si Speed Andrade ta presenta enfoke, anto 24 ora a ontzette uit de functie. Kiko bo ke pa e hasi? Ta esei ta su trabou. En tin otro trabou, su trabou ta directeur NCTVI. Awor nan a ontzet bo uit bo functie. Bo tin ku bai kas bai sosegá bo kurpa, ruman. Bai bo kas, deskansá bo kurpa, warda bo ontslag yega. Paso ta hopi hende a ontslag den mi bo tempu. Anto na spañó nan tin un kos ta bisa a kada cochino le yega su sábado. E kos drei a taba awoki ke mi awor DRH ta hasiendo un onderzoek disciplinair pa por konsehá Minister Rocco Chong i Minister Evelyn Wever-Croes riba kiko di pasa ku e ámtenar Dolphy Richardson. Pero meanwhile, awor si mi ontzet bo uit bo functie pasobra mi tin ku hasi un onderzoek kontra bo, splika mi enton Speed kon bo por hasi un onderzoek kontra un hòmber ku ta den su trabou tur dia. Ami ta komprendé. Dus DRH, mi sa si DRH sa ke ta trahando tur dia, pero ta bon pa nan sa i por ta mester evaluá e ora riba hasi un ontzegde toegang. Pasobra bosnan a kuminsá ku un kos nan ku no a funshoná, e ta ei tur dia. E por move tur ko, mobilisá tur ko, drecha, purba drecha ko, hasi uso di di kosnan, material di trabou i informashon di trabou di NCTVI, siendo ku otro ámtenarnan no tin e mesun opshon aki. Otro ámtenar ku ta bou investigashon, bos ta manda nan kas mesora. Pero esaki ta manera. Aparentemente e no mester bai ni oficina mas, pero e ta bayendo. E ta bayendo. E ta ke auditdienst. A mi sa, oh, normalmente den KPA, ora bo haña tipo di situacion asina aki, bo tin ku entrega bo arma reglamentario. E departamento nan mester check. Bo tin ku entrega bo arma reglamentario, bo tin ku entrega bo auto di polis of tur bo uitrusting completo. Bo tin ku entreg'é tur loke bo tin. Si bo tin un selular di polis, bo tin ku entregá bo selular, anto bo ta bai bo kas. Bo no bai ku nada for bo lès nada, nada dibi nan. Bo ta bai bo kas pa deskansá bo kurpo, si ni nada bo ta bin bèk, i si nan haña algu, anto e afgelopen tambe, ku a kaba. Pero aki na Aruba tin bia kosnan ta bai diferente, depende kon pegá bo ta ku e minister, kon pèl bo ta, abo no ta pèl, anto eri bo ta. Pero segun mi e dos aki no ta pèl, pero nan tin miedu di otro. No, nan ta ta si. Ablief? Nan ta ta. Huh! No, ruman. Ruman nan ta ta. Mi sa kiko bai robes Pero un camino un ko a bai den verboden. Mi no sa kiko. Mi sa na kua banda la bai den verboden tampoco. Pero de un banda la bai den verboden anto ku a desemboca te na ku awor ta bisando ku um, e no ta e no ta integro mas. Nos no sa. Nos mester sigui kasonan aki di serka pasobra un ta nos di, ta nan di. Pero mientras tanto, hermano, e nos no ta ambtenaar, nos no ta biba di gobierno, pero esnan ku ta biba di gobierno, ku ta e esnan ku ta traha na fundashonnan, a haña bon notisia ayera yu. Mira aki ta aña di elekshon. Juni a drenta aki un aña tin elekshon i awoki gobierno di Aruba a bira Sinterklaas. Ke men a anunsia mesora ku loke ku un par di luna pasá no tabata por, esta pa paga indexering na e ambten of e gelijkgesteldenan, esun ku ta traha den fundashon ku tin un akuerdo di trabou similar na ambtenar pero ku no ta ambtenar, antes nan no por a haña Indexering, Awor ki nan anunsiá ku gobièrnu a pone 2.8 mion florin pa por paga nan tambe. Nos no sa si esei ta konta meskos pa e penshonado, bo ta kòrda nos amigo penshonadonan hopi aña pasá nan a kita un kofi nan Nan ta rabiá, nan ta rabiá, nan a pidié, nan a pidi tur dos gobièrnu, avp i mep, Nan no logra ñe, gobierno primiti ta bai duna nan y nan no dun'e. Nos sa tambe cu SCOA, e werksternan tambe tin un problema. E mesun Evelyn Wever Croes cu nomber y fam a manda un carta pa director di SCOA bis'e no kita hende for trabou pasobra mi ta bai regl'e pa bosnan. Te abi regl'e. Pero mi ke e señora di SCOA, juffrouw, ke mi juffrouw? Bailey. Juffrouw Bailey, gobierno ta partiendo placa, juffrouw Bailey, manda carta lihé. Manda carta lihé pa e werksternan di SCOA pa nan sèn. Y nos amigo di e, e fundacion di nos grandinan, ke mi trobe? Um, señor Valdez di OPA. A manda shen carta. Manda un carta mas, señor Valdez, pasobra gobierno tin sèn, placa tin. Pero ke manda un kis Hende pa gast'é mester. Ke men manda un carta trobe, corda nan riba e pensionadonan, Esnan ku ya sirbi e pais ki kaba a duna nan mihó añanan pa e komunidat, a sirbi nan pais, awe gobièrnu ta man'é kita nan derechonan, di me kaba hopi bia penshonadonan ta biba riba un mínimo, awor gobièrnu ke duna loke ta korespondé pa nan. Pero laga nos skucha Minister Presidente Evelyn Wever-Croes anunsiando e ròl di Sinterklaas pa un aña promé ku elekshon. Awe mi kier a kuminsá ku anunsiá ku gobièrnu a yega na un sistema, hay un sistema pa e trahadornan di fundashonnan ku ta wòrdu supsidiá pa gobièrnu tambe haya nan indeksering. Manera ta konosí, ya gobièrnu yega na un akuerdo kaba ku empleadonan públiko pa por yega na e indeksering. Indeksering aki ta konta pa tur esnan ku traha den servisio di gobièrnu i pa esnan ku traha den enseñansa. Fundashonnan tin un otro areglo, pasobra esnan ku ta traha na fundashonnan ku ta wòrdu supsidiá pa gobièrnu no ta empleadonan públiko. I desde aña 2016 e gobièrnu di e tempu ei a bin ku un sistema diferente pa e fundashonnan ku ta yama output subsidie i desde e momento ei gobièrnu no tin ni bista ni niun kontrol mas riba e aspekto di salario di esnan ku ta traha na fundashonnan. E gobièrnu e tempu ei pues a bin ku un sistema den kual ta kibra ku e parti ku ora ku gobièrnu duna un indeksering na su trahadónan e ta konta outomátikamente tambe pa fundashonnan. Desde di e añanan ei, 2017, ku e output subsidie a keda ful kla, fundashonnan mes ta enkargá ku nan maneho di salario i no gobièrnu. Pues ta importante pa kuminsá ku señalá esaki ku e posishon di un empleado públiko i un posishon di un persona ku ta traha na un fundashon ta diferente i tin fundashonnan teniendo kuenta ku nan responsabilidat pa ku salario di nan trahadornan ya kaba a duna indeksering despues di 2017. Den gobièrnu nos no a hasi esei desde 2018. Pero pa e biaha aki, pa e aña aki, komo eksepshon, mirando ku nos a traha espasio finansiero i nos por duna tambe na e fundashonnan algu adishonal pa nan por paga indeksering na nan trahadornan, nos a bin ku e sistema aki i nos ta pone 2.8 mion florin disponibel pa asina e fundashonnan por hasi un aplikashon pa nan bin na remarke pa haya e suma ku nan mester pa indeksering di nan trahadónan. Dus mi ta mi ta ripití, gobièrnu ta pone 2.8 mion florin disponibel pa trahadornan di fundashonnan por haya indeksering. Importante ta ku e fundashonnan mester bai hasi aplikashon. Kada fundashon ta hañando un karta di su minister i mester hasi e aplikashon ku e kalkulashon kuantu e tin mester i e eksigensia, e kondishon ta si ku e plaka mester bai pa e trahadornan. Pasobra den pasado nos yega mira ku un minister a pone supsidio adishonal pa un fundashon pa e trahadónan haña un rechttrekking i e fundashon no a us'é pa rechttrekking di trahadó pero a disidí pa us'é pa algu otro. Wèl e biaha aki e eksigensia e kondishon ta si ku e ta bai den man di e trahadornan. Pues nos a yega ya kaba fin di aprel na un akuerdo ku sindikatonan di sektor públiko. No, manera nos a indiká e tempu einanan, Aruba a pasa den un pandemia ku a dal nos tur hopi duru, un pandemia mundial ku a dal nos duru. Nos a perkurá pa stabilidat, awor nos ta perkurando pa prosperidat i krea espasio finansiero pa nos por asina yuda esnan ku mester di mas ayudo. Ya pa empleadonan públiko esaki tambe ta den e presupuesto supletorio ku ta wòrdu tratá otro siman den Parlamento, ku si Parlamento aprobá e presupuesto aki, Pa empleadonan públiko tin indexering manera nos a akordá, ku ta 11.7%, di kual 6% ta wòrdu pagá entrante e salario di otro luna i e adishonal 5.7 ta wòrdu pagá entrante 1 di yanüari. Pues mi kier rekordá tur hende i ripití ku si Parlamento aprobá e presupuesto supletorio di binti 24, Empleadonan públiko, empleadonan den enseñansa, empleadonan di fundashonnan, penshonadonan ku ta haya reparatietoeslag, esnan ku ta haya gehandicaptenuitkering i trahadónan di sektor privá ku ta gana te ku 2500 florin i ta haya reparatietoeslag, tur ta haya un oumento di nan entrada entrante juli di e aña aki. Esei ta e promé punto ku mi kier a trese padilanti, kompartí e bon notisia akinan tambe i gradisiendo tur esnan ku a yuda nos pa por a krea espasio finansiero pa asina nos por yuda tur esnan ku mester di ayudo. Bo mes a krea, señora. Tur e medidanan ku bo a pone, bo mes a krea bo espasio. Pero bo a skucha e veneno? Bo a skucha e veneno mei mei, no? E di esaki ta un eksepshon p'e aña aki. Esaki men bo tin ku vota mep, bo tin ku vota mep ku un promesa ku si bo vota pa nan por ta ori otro aña bo ta hañ'é atrobe. Esaki ta politica. Si bo a regl'é señor a regl'é for goed no. Pone ku tur e trahadornan Tur aña mi tin ku bin lembe hinka rudia bo dilanti. Bo ta komprondé ki mi ke men? Aba kit'é fe nan kaminda ku ta un derecho atkerí. Ta un derecho atkerí di hopi aña. Bosnan kit'é fe e gelijkgesteldenan, ta awor bosnan ke hasi manera, no, m'a regl'é pa bo, vota pa mi. Señora, niun hende vota pa bo. Boso, boso fama ta na wèrk. Mi ta kere boso mes por ripará. Ta kada bia, ayera dos bia pa dia koriente bai na San Nicolas. Dos bia. Bo ta kere bo bai bin ke storia awe. No, mi ta bai duna indexering. Nan tin foto pa bo, nan a drumi, nan a lanta mainta den kalor, nan a drumi ku sangura. Un ora i mardugá koriente bin bèk baribi brug. Anto bo ke bin hunga politik. Tene aki señora, bo kaya ta hot. Warato aki paso e kaya ta papia ku e onderzoek ta kuminsá na na Hyatt Place a kore den diferente kaya i kore yen kaminda yega te te John G. Emanstraat. Pa bo komprendé unda mi ta yegando ku bo. El a sali fe Hyatt Place, pasa dilanti aeropuerto, kore riba LG Smith Boulevard, bin ful abou, keiro, pasa den kaya tur kaminda, kore pasa te den John G. Emanstraat. Al buen entendedor pocas palabras. Ke men kore kampaña tur dia paso segun mi Lance y Shasha ta trahando hasta djasabra ku djadumingu pa por keda kla ku un ke otro. Un di e ultimo dianan aki oyente tambe tin un diskushon Basta dia kaba ku mi amigo, nos kolaboradó, nos amigo Dello Gomez, abogado Dello Gomez. E ta yama su mes e abogado, bo abogado favorito. Anto Dello Gomez a tin un e tin un problema serio ku e asuntu aki di ku bo mester paga pa bo bai riba Aruba Chamber, riba e website di Kamer van Koophandel. Anto pa bo por ha den pasado bo ta bai gratis, bo ta bai riba arubachamber dot com, anto bo ta yena headlines group, anto riba bo ta wak ken ta e directeur, adres, ki no ki e trabou ta, etc ki tempo nan a richt e op, kon yama e NV, etc. Pa tur tempo di mundo. Antes berdad ta ku si e ta gra e ta e ta e ta habri, bo mester a bai Kamer van Koophandel, Bo ta paga dje single florin, si si mi no ta ekiboká, bo ta paga dje single florin. Bo ta pidi un uitreksel di Headlines Group, nan ta prente, kobra bo dje single florin, bo ta bai kuné. Ku tempo, nan a kuminsá hasié online. Nan bo ta bai riba arubachamber dot com, bo ta yena Headlines Group, bo ta buska, ate, ate aki, esaki te. Anto, solamente bo ta djis mir'é, bo no por prente. Si bo prende me bo no por us'é na banco y cosas. Ora bo bay un co oficial, nan ta pidi bo esun original di Camara di Comercio, cu stempel, cu torno, cu bolbe. Pero awo, a bin un directiva nobo di Camara di Comercio y nan a bini e brillante idea cu nan ta cera e online. Ke men bo ta mira Headlines Group, bo ta mira si cu mi adres, pero bo no ta mira nada mas. Anto si bo ke mira mas, bo tin cu paga, parse bo tin cu paga 1200 florin pa aña, shen florin pa luna, Si bo ke tin akseso konstant. Si no, bo tin ku paga un suma ku mi no sa kuantu pa kada un ku bo ke bo ke haña. Si bo ta pone bo ta pone manera shen florin riba un akount na Kamer van Koophandel, anto kada bia bo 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 download un, nan ta kobra bo un suma, mi no sa kuantu. Pero nan tin un deal ku abogadonan, notario, e trustkantoor, hendenan ku ta ku tin ku wak hopi, bo ta paga 1200 florin pa aña, anto bo ta haña akseso. Pero Mi amigo Dello Gomez, hopi aña abogado, el a studia e koki bon y e ta bisa cu Camara di Comercio no tin base legal pa cobra pa e suma ey. Ke men el a bi awo Camara van Koophandel yama un conferencia di prensa mainta anto el a bisa cu Camara tin dos opcion. Uno, KVK lo insisti cu nan ta actua conforme cu ley a base di e ley di Camara di Comercio y si ta asina, den mi opinion, esey no ta cuadra cu realidad. E ta punto un. De punto dos, si sali afo y bisa e berdad, e ley di registro comercial ta exigi un ley apart. Den e caso aki un landsbesluit houdende algemene maatregelen, LBHAM, pa por cobra pa acceso online y pa e otro cobransanan cu nan ta haci pa basta tempo caba, e ora y KVK a tuma un paso den e bon direccion pa ta habri y transparente. Nan no haci, nan haci e prome. Segun Dello Gomez, e necesidad aki tambe ta evidente ora analisa e ley di registro comercial di nos dos islanan ruman, Corsou y Boneiro, ku tambe a regl'é via un LBHAM. Na aña 2022 Kòrsou a publiká nan lei konsolidá den kual den artíkulo 16 a reglamentá akseso online mará na un abonement di 250 florin pa aña. Otro tarifanan tambe ta reglá. Aki ta 1200 florin. Na Kòrsou 250 florin pa aña bo tin bo tin akseso na e registro. Na aña 2022 Boneiru, mi amigonan di Elvis Chingashu e nan ku Butch Kunuku tur a regla ku nan a ahustá nan maneho i a ankr'é tambe den lei. Esaki tambe ta inkluí akseso online na un kosto di nuebe dòler pa uitreksel. Abo, Elvis, bo sta karo si, ruman. Nuebe dòler pa uitreksel. Aki na Aruba ta diesinku euro. Bo sna dale nuebe dòler ku ta segun mi hasta un tiki mas òf rònt di diesinku florin. Anto segun Dello su doló ta ku no ta echo ku a disidí ku ta kobra, ta su pleno bon derecho di Kámara di Komèrsio, pero bo tin ku ankr'é den un lei. Abo no por kambia lei manera bo ta haña ta bon. No ta un kompania privá bo ta, bo ta un entidat públiko. Esei ta Dello su komentario. Pasobra e ta bisa, lei ta bisa bo ta paga diesinco florin pa un uittreksel. Diesinco setenta i sinku. Diesinco setenta i sinku. Pero si bo bai Kamer van Koophandel bo bisa nan, bo sa ta pa un kompania djafó mi mester dje, mi kere nan ingles. Nan ta kobra bo extra. Nan ta kobra bo extra pa translate di hulandes pa ingles. Probablemente ta ku Google Translate ta hasi, pero nan ta kobra bo. Anto e ta bisa, kisas e ta bo pleno derecho pa kobra, pero bo tin ku pasa un lei kaminda ku ta bisa, uitreksel na hulandes ta diesinco setenta i sinku, uitreksel na ingles mi ta kobra bo un algo, e ta bira trinta florin por ehèmpel. Pero e mester ta mará den un lei. E no por ta na cualkier directiva ta KVK ta lanta loco awe dicidi, ah no, mi ta, mi ta subi of mi ta baha un tarifa. Cámara di Comercio ta un entidad público. Esey ta su problema. Pero mi tin cu bisa bo mesora cu um, Kamer van Koophandel su director, e secretaris, awe señor Martijn Balkenstein, den un conferencia di prensa, nos a haci e pregunta riba e tópico aki, I e ta insistí ku nan a bai na un bufete di abogado, kaminda ku tin mas ku un abogado i nan kasi kasi e ta bisa nan ta mas sabí ku Dello Gomez, pero Dello ta dos tres abogado si Balkenstein. I segun mi Dello ta konta pa tres abogado. I nan bo tin kòfi tambe ta ta konta pa dos tres ke men. Mi sa ki bo ke men ku bo a bai na un bufete ku tin mas abogado, pero Bo ta papiando ku un top abogado aki, no? Ku tur respet i i respet pa bo, pero segun Balkenstein, Kámara di Komèrsio ta aktuando korekto. At'e aki. Nos tabatin masha poko krítika to be honest. Tabatin asta hende ku a bisa ku nan ta kontento ku datonan no ta Nos no ta fácilmente pa wak, nos tin bases datonan ku sí ke ta bai ta worde publiká, pero tin komersiantenan ku ta ku ta juist kontento ku datonan no ta bin, pero tabatin un meneer ku a skibi den media i hasi pregunta si esaki ta un base legal si òf no. E meneer ta un abogado i pa motibu ei nos tambe a buska konseho hurídiko di un kompania ku tin diferente lawyers i Nan a duna nos e konseho ku loke nos ta hasi ta kompletamente konforme e lei. E LB-ham ta a wòrdu kumplí. Pasobra nan tin ku no tin esei, bo no por kobra online. Dus esei ta, dus kiko ta e reakshon riba esaki? Loke ta importante pa menshoná ku nos ta kumpli pa e lei pa loke ta wòrdu menshoná den lei. Dus esei ta un registro, un registro komersial ku ta. Aksesibel pa un i tur por nada, esei ta e kaso, e tabata e kaso i lo ta e kaso pa semper. I loke nos ta ofresé ta e uitreksel, semper tambe nos ta kumpli ku esei. Loke ta importante ta realisá ku tambe e konseho hurídiko a bevestig ku nos tin rason, nos ta duna servisio adishonal ku no ta menshoná den lei, dus nos no tin e obligashon di ofresé Un registro komersial online, meskos ku por ehemplo e registro di kadaster, no ta online, e ta bo mester bai einan. I nos ta duna e servisio adishonal pa juist pa fasilitá nos komunidat i nos tin den lei, nos tin e bevoegdheid pa ofresé esaki. Esei pues e señor Martijn Balkenstein. E ta e director, bo ta yama e secretaris, pero e ta secretaris general, e director di Camara di Comercio y e ta bisa cu nan tin e autoridad pa haci esei. Tin un abogado, señora Monica Cox, si mi ta ekiboká, ta den board, den direktiva di Kámara di Komèrsio, tambe ta un abogado respetá hopi aña, pero mi no sa. Ami ta abogado, dus mi ta bisa bo e opinionnan, pero konosiendo Dello Gomez por ta ta kuminsá un test case no, pa Kámara di Komèrsio ta mas transparente, pasobra loke por pasa ku si Dello Gomez haña rason, Ku Martijn Balkenstein i mi amigo Diederik, a otro president di Kamer van Koophandel, a bin ku un lei di nan mes i a kobra hende 1200 florin pa aña ilegalmente, nan tin ku duna tur nan plaka bek. Bo tin ku duna tur nan plaka bek. Dello Gomes hemself a manda un karta pa nan a titulo personal i el a bisa nan ku e ta reserva e derecho Pa haña su sèn bèk el a paga. Pasobra bo ta kobra mi un sèn ku bo no tin derecho pa kobra mi. Bo no tin e outoridat, e poder legal pa kobra mi. Esei ta e pida ku mi ke sa tin un diferensia di opinion grandi entre abogado Dello Gomez i Martijn Balkenstein ku ta e direktor, eks koordinador di ministro Xiomara Maduro ku despues a bira direktor di Kamer van Koophandel. Pasobra asta mi a tende spiti ku tin un problema den gobièrnu. Pasobra e kobramentu ta konta pa gobièrnu tambe. Aparentemente nan kier a kobra demp, anto señora Luann Gomez Pieters a sali pia abou firma diki nan di wanta aki wanta aki. Aki nan no, nan a sera e akseso di demp pa haña informashon na Kamer van Koophandel. Awel nan ta sa ku e señora direktor di dem ta indjan e ta. Boneriano, indjan di Boneiru. Indjan boneriano, nan ta tira piedra. El a sali pia abou, anto Martijn, bo mesa hulandes europeo, en verwacht Luen, el a spanta, e di, Señora mi ta habié bek, mi ta habié bek, kon ta problema señora? El a kore habié bek. Pasobra nan di, ah si, asina boso trata belastingdienst? Ok, pasobra bo mesa no, belasting un ta un hende ku bo ka bai guera ku nan ruman, pasobra bo no ta gana nan nunka, nan tin e ultimo palabra semper. Ke men keda bo na great ku nan. Un hende so a gana nan, segun e. Un hende so a kere ke el a gana. Nan a kita tur kofe dje, pone beslag riba tur kofe, ta hende ta kere ke el a gana nan. Pero esun si ku nan no a wòri kuné, aparentemente kaya ta papia, nan no a wòri ku duana. Ricky Cruz a bai bringa kuné, nan no a wòri ku Ricky. Nan tin duana será. Dus duana tin ku paga pa haña akseso na Kamer van Koophandel. I mi amigo Dello ta kere esei ta ilegal loke ta hasiendo. Sí, e ta sistema di traha. Kontra, e ta tin un lei ankrá pa esei. Klaro. Pero si loke Dello ta bisa, si bo ta bisa bo ta kobra me, e tin ku pasa den un lei. Gobernador tin ku firm'é. Bo no por, pasobra mañan Kamer van Koophandel disidí, ah no, ta hopi kalor kinan, dus ora bo bin buska bo papel di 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 bo uitreksel di kompania, aki bou nos ta bende frio. Ki dilanti, bo por kumpra frio òf boli. Esei ta bo trabou. E no por. Awor, si bo ke legalis'é, klaro, pas'é den un lei. Bisa ku na Kamer van Koophandel bo por pidi bo uitreksel awoki via online, anto koe mi ame aki, e derde van Ommeren ku su delivery ta bin bo kas tres'é pa bo ta kobra bo bintisinko florin èkstra. Ta reglá den lei. Òf fast delivery ta bin tres'é pa bo, kobra bo bintisinko florin èkstra. E ta den lei. Pero bo no por disidí riba bo mes ku mi ta bin ku mi ta un servisio ta. Ah, mi ta bai translate, tradusí e uitreksel na hulandes, mi ta tradusié na ingles, anto mi ta kobra bo dòbel. Hipotétikamente por. KPA tampoko por drenta ruman. KPA tampoko? Hesus eh! Bo ta wak ei! Bo ta wak kiko mi ta bisa bo, ke men Martijn aba kòrta tur hende afó. Polis no por drenta pa kontrolá kompanianan nan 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 informashonnan. Pasobra bo ke kobra polis. Anto, Pero bo no tin ley. Cual no por, paso den ley um, nos mester tin acceso. Polis mester tin acceso. Douane tambe, belasting tambe. Pero Ricky cu Ramon Arnhem, Ricky Cruz di, di douane, cu Ramon Arnhem di, di, di KPA a bay yama Martijn, Martijn no a spanta. E no tin miedo ni di Ricky Rubiano, e no tin miedo di Ramon Hulandes Surinameño. Pero ora ku Luan Gomez Pieters, indjan boneriano di Playa Pabou yam'é, ta yui Lem Pieters no. El a yam'é, e di oké, el a para den houding, e di geef acht, pap, el a habri pa belasting. Pasobra belasting sin ta wega no. Martijn ta un pa dos bo ta haña poko bunita karta. Pasobra, ta konta bo un joke di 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 belastingdienst no. Ta ta bai wak rey ku reina i kon i speed ke mi abo ta bo kibra bo kabesa e ta loko. Leo mai reina Pascal abo ta ke bo ta kere manera reina ta masha kono mi si reina Beatriz konchi e kon bo laga speed mi saka potret bin bo saka mi potret e di ah bo ke mi saka un potret di bo no mi no wori ku reina mira ki perde ami tin komunikashon ku reina konstantemente mi di komo ke men komunikashon bro mi chalito bo traha e di ruman ami tin komunikashon ku reina abo no abo tin ku saka potret kuné ami e ta manda mi karta. Oh, m'a keda wak ku mi kara serio. Mi di, mi ke ben, come on. Kiko ta manda bisa bo? E ke pan ku krokèt òf pastechi? E di ku mi, ruman, mi ta haña karta di Beatriz ta bisa mi e nam der koningin, loke ta belasting ta kobr'é. Ke men, e ta haña e nam der koningin. E men de reina ta manda e karta. Awor el a bira e nam der koning. Ke men, Martijn, pa bo no haña poko karta ta bisa bo e nam der koning, Ba kore habié. Pero awor bon habié pa Ramon Arnhem, bon ke habié pa mi amigo Ricky Cruz, bon ke habié pa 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 du abogado, pa accountants, trustkantoor. Pero awor bo ta bai haya, bo ta bai habié na final, mi ta kere pa bek pa tur hende. Mi ta kere manera ta bai ki dèldo ta bai kuminsá un test case, bo ta haña bo ta habié pa tur hende i duna tur hende nan plaka bek. Anos tambe paga by the way, ke men. Nos tin un un kachkachi pa haña bek di Cámara di Comercio si Delo gana e e parti aki. El a gasté caba, el a gasté caba. Ey, tene kita, like and share awe, tende? Like and share awo, wo, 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 wo. Awo, as we speak, like and share paso nos tin premio pa bo. Ate premio na aki na caminda aki, paso wak mi amigo Ala ta preparando e like and share pa bo wak kiko tin awe. Awe nos tin saco di Cheetos, sabroso. Pa bo wak wegi hulando un cheese. Ah, anto oraño, no? Carbon. Cheetos ta oraño. Bo ta haya Lotto! Bo ta haya Mini Mega Plus pa awe, Lotto 5 pa mañan, shirtnan di Barichi Printing, oraño, oraño! Bo ta bistié pasobra ta dos or nos ta saka e ganadó. Bo ta bistié, bo ta haya bo kaha di Calypso, bo ta pone bo jug ku ijs frié mesora. Kaha di Calypso pa bo bai kuné Calypso, un drink masha sabroso mes. Tambe bo ta haya ticketnan di Bingo Aruba pa djadumingo, ticket di Lotto pa awe i mañan. Cups di trempan ku 24 ora. Tur kos bo ta haya aki kompleto. E cupsnan tambe pa bo saborea bo ku e bebe. Pues ate aki pa bo like and share awo. Mi ke pa bo like and share pasobra riba Facebook page di 24 ora ku enfoke ora aki. Like and share paso dos or nos a saka e ganado. Asina ta prepara. Paso e premionan tei abo por gana e premionan, un dje premionan aki Awe. Mientras tanto, shownan, nos ta bin un rato, bai kampion buska bo piská tambe, bai purá. Ey, bai purá kampion buska bo piská. Bo piská ta warda bo na kampion. Filet, weekend aki ta filet bo ta kome. Filet di pargo, filet di jampou. Huh, bo sa kon boy koe ta baha? Filet di jampou, filet di pargo, kampion tin pa bo. Bai buska di bo, bai buska di bo. Trempan, te ku tres ora ta habrí. I tambe piská kòrá di plato. Tur tei. Wak ora, wak ora e champou ta baba asina, esei ke me ta fresko, fresko. Un champou fresko ta baba. Ke me pa bo sa. Asina ta. Laga nan bisa bo, bo ta haya sa. Anto, nos ta bai kuminsá prepará pasobra nos kolega Marco Espinosa di Cangaguala ta bibu i direkto for di Madre Patria. Ya, Pascal? Pero awe mas trempan kaba e ta tin un kombersashon ku nos amigo Cake. Adi Tyson. Adi Cake, Tyson. cake, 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 cake. Nanti como Adi Tyson poco malo. Eta malo? Un hende bisa mi. Ah, mi no sa. Pero, Coño, falta Adi- un mía, falta un mía. Ey, ey, Y eh, ahora tin despedida tambe di Van Huffelen. Adi Tyson. Dia 5 mi tei nos dal un wijntje. Ok? Dia 5 di juli. Por ta te invita na fiesta tambe. Ah, sí, sí, bon. Sí, Por ta, no? Nos, mi ta bai pa hasi un- Normalmente, abo ta si fiesta, cake, bon te invitanos. Pues aki ta fiesta y hende, bo ta bin bebe por nada, Y anto bo no por nenga Bo por nenga di bin. No, si dentro paso. Aunque men, eh, ah, Sí. ah, Sí. di, ah, di, nos ta bin ot siman, eh, no, dia 5 di juli, lo mi ta clava mane bolo preto na bruid. No, live on tape, no? Um, que men, pa bo tin un vista mas o menos. Y awe Marco a conversa cu... No. Um, ah, eta live, live mes? No, pensé mi. Um, y nos ta bai um, conversa paso Marco Espinosa de Cangaguala ta einan para en, en, esei no ta Bubali Plaza, no, esei ta patras di Torentje. Wak e kabe, wak e, wak, djis ki rato bo wak kaminda bo ta mira e Torentje einanan, einan ta kaminda e prome minister ta sinta. Einan, anto atras tin ful un lugar netjes asina aki, Plas. tin un parke tras nan kaminda bo ta kana pa bo yega un tiki mas den stad di Den Haag, etcetera. Pero Marco, konta nos, bo ta einanan, awe bo no tin friu atrobe, bo ta. Ta di para ta mane calor. Tempo ta, tempo ta na bon na Hulanda ya. Y e weer ta bon y awe tin wega ki rato ke men awendia siman dos siman pasa djabièrnè e dos makambo burachi ta yega serka mi. Awe ta awe nan ta tur ta burachi awe. Wak bo ta wak. Aki rato. Marco adelante konta! Piet Patrick, ami ta akinan bibo for di Den Haag, Hulanda, pa asina aki duna bo un idea, un impresion di locual tabata awe den Rijksministerraad. Por cierto, e ultimo pa entre otro señora Alexandra van Huffelen como tambe Mark Rutte. Pitras, bo ta wak e torentje kinan ta unda e futuro prome minister Dick Schoof lo sinta den algun siman despues di añanan cu Mark Rutte tabata Prome Minister den e Rijksministerraad awe a bisa yo na Alexander van Huffelen di parti di Aruba como tambe Corsou y Sint Maarten cu tur e islanan ta tin nan ministernan plenipotenciario presente. Hasta a duna un obsequio di parti di locual ta e artistanan di Aruba cu ta biba aki na Hulanda, señora Alidia Wever cu su casa Ryan Oduber a haci un bunito obsequio na e secretaria di Estado, señora Alexandra van Huffelen. Pero Nos a kombersá kuné pa rekordá kiko tabata ta tur e añanan aki ku e tabata den e funshon aki. Maar voor mij was het wel de laatste keer en, en dat voelt natuurlijk toch wel een beetje, nou ja, met enige weemoed. Uh, we hebben veel vergaderingen gehad. Sommige waren kort en hadden we al veel overeenstemming bereikt van tevoren. Soms waren het ingewikkeldere discussies. Maar altijd goed en fair, op basis van respect en vertrouwen. En ik ben, uh, ik ben dan ook uh, heel blij dat we ook deze keer uh, de Rijksministraat goed hebben af kunnen ronden. Met een aantal belangrijke besluiten ook die genomen zijn. bijvoorbeeld de belastingverdragen die zijn goedgekeurd. Een aantal benoemingen waarover vanmiddag meer naar buiten zal kunnen komen. Voor het gemeenschappelijk hof bijvoorbeeld. En de onderzoeksraad voor, voor veiligheid en het CFT. Um, wat ook belangrijk is, is dat uh, we hebben ingestemd met uh, de mogelijkheid voor Curaçao om geassocieerd lid te worden van CARICOM. Um, en we hebben een, uh, een besluit genomen over de identiteitskaart, die we natuurlijk met elkaar delen. En waarvan we hebben afgesproken op basis van eerder uh, met elkaar overeengekomen, uh, op een eerder overeengekomen moment, dat daar de, uh, de geslachtsvermelding van zal verdwijnen. Um, dus er zijn denk ik een paar mooie besluiten genomen. En, um, en we hebben geëindigd in, uh, in een paar mooie dankjewels aan elkaar. Dus dat is ook heel fijn. We hebben natuurlijk heel lang met elkaar samengewerkt. Uh, vanaf het moment, ik kende hem natuurlijk al langer, maar vanaf het moment dat ik begon te werken hier in Den Haag als staatssecretaris in eerste instantie op financiën. En die samenwerking is altijd heel erg goed geweest, heel intensief. Ik ben ontzettend blij met alle steun die ik van, uh, van uh, deze premier heb gekregen in mijn verschillende rollen. Uh, dus ik zal hem zeker missen. En ja, we hebben nog een ministerraad volgende week. Maar dan is hij er zelf niet, want dan, dan zal hij in Brussel zijn. Ja. Enkele tips voor u op opvolger? Nou ja, wat ik natuurlijk zelf heel fijn en belangrijk vind, is, is dat het begint natuurlijk met een goede relatie met elkaar hebben. Respect, vertrouwen, naar elkaar luisteren, openstaan voor suggesties en ideeën. En ik hoop dat, uh, dat, die, dat die relatie zoals die nu is ontstaan in de afgelopen tijd ook door zal gaan in de, in de volgende regering. En natuurlijk zijn er nog heel veel dingen te doen samen. En daar wens ik uh, niet alleen maar hem, maar natuurlijk ook uh, de landen en de eilanden en de inwoners uh, van deze eilanden heel veel succes mee. Pa locual ta entre otro tambe kico ta bay ta e siguiente pasonan cu nos lo mira en adelante. Nos a puntra señor Adi Thijssen con e ta mira e desaroyo. Manera bo por a scucha señor Alexandra van Huffelen no tin nada otro mas di desea e islanan hopi suerte. Nos ke sa con señor Adi Thijssen ta mira Un gobierno cu ta bin mas pur for di eskina rechts. No, mi ta kere ku kada kada kandidato tin nan nan eksperensia i m'a vòlg e un poko den prensa i m'a komprendé ku e ke e ke kontinuá ku loke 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 nan a a a hasi kaba den pasado, dus esei ta mustra bon. Vanself ta bai bin un plan ku nan ke bai Drecha e kop, esei a bin votashon, p'esei a bin un kambio, anto nan ta kere den esei, nan ta kere ku nan por hasi mihor pa drecha e posishon di e siudadano hulandes kinan, kual ta konta pa nos tur kinano ku ta biba kinano. Dus mi ta kere Hulanda tin un historia ku no ta prome bia nan ta traha ku vakministers. Den e kaso ki bo ta haña un minister president ku ta un eigen un vakminister, ta un ambtenaar ta ta. Mi ta kere ku esei ta bira problema pa Hulanda i mi ta kere ku nos no mester biba den pasado tampoko. E pueblo a eskohé su representantenan. Awor. Nan tin ku bai bewijs nan mes. Ke men bo tin ku bai wak kon e desaroyo ta bai ta. Ami ta kere den e palabranan di e hulandesnan ku ta usa e palabra ku nos masha hopi mes, ku nan ta usa e palabra kontinuiteit. Goberná ta kontinuidat. Ke men awor nan tambe manera ku Staatssecretaris Van Huffelen bisa e ta sali for e punto di bista ku tin kontinuidat di loke nos a hasi i m'a bisa ideanan i m'a duna nan nos gradisimentu i m'a felisitá nan i m'a deseá nan den nòmber di Aruba, pueblo di Aruba, tur kos bon pa tur, pero in het bijzonder, m'a bisa esaki, m'a bisa in het bijzonder Staatssecretaris Van Huffelen. M'a mak mei hopi Staatssecretarisnan, hopi minister, pero e ta e úniko ku a bisa hopi duidelijk publikamente, mi sa si boso ta derbei den e firmamento di e onderlinge regeling samenwerken hervormingen. E mester a bira un koho. Un Rijkswet, el a bisa no. Nan a bisa dikon? E di pasobra mi ta konfia hendenan aki, mi tin vertrouwen den nan. E prensa hulandes tabata kritiko kuné, pero el a keda pará. E di vertrouwen mi tin, entonces esei ta bon, esei ta uno. E di dos, mi deseá Minister President Mark Rutte tambe, nos a felisit'é i gradisié i nos ta dese'é hopi suerte den su funshon nobo aki. ku ta sekretaris general di NAVO. Paskiko? Pasobra e tin e job aki mirando e sirkunstansianan den e mundu aki ku e ta e hòmber ku nan a back up awor pa logra pa tur kos bai bon awor. Anto e ora mi a bis'é tambe ku nos ta dese'é tur kos bon, nos tin fòrsa vertrouwen den dje. Señor Thijssen, pa e siguiente aña binidero nos lo mira mas di señor Thijssen den e funshon komo minister plenipotensiario. Kuminsá. Marco con e con aki ta bay. Politiek ta onberekenbaar. Ami ta pa sirbi mi pueblo semper. Bo mes sa, boso conoce mi hopi aña. Haci todo lo posible. Mi ta kere ke ta bon pa bo tin hendenan cu hopi experiencia, pasobra esaki ta nodig gewoon, necesario. Pasobra bo tin un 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 kabinet nobo. Casi tur e minister cu staatssecretaris ta nobo behalve mi kisa uno ta señora Paul. ku a keda di onderwijs segun mi, pero for de rest tur ta nobo, ke men e ora tòg ta un ventaha pa nos tin tòg e e bagage, e background aki ku nos por sigui verder, pasobra e ta yuda bo den esaki. E preokupashon ta keda kiko nos lo mira di e siguiente gobièrnu. E pregunta na señor Thijssen entre otro ta pa mira kiko ta bai situashon ku ta bai kambia mirando ku awoki bo ta papia praktikamente di vários vakminister na lugá di politiconan cu kisas lo ta mas facil pa negosha cu nan. Si e postura aki lo mira cambio, señor Thijssen por lo pa worde duna beneficio di duda, pero pa locual ta e huramentacion cu ta programa dos di juli, despues di esey ta drenta un periodo di reces y despues di esey kisas pa di augustus, kisas september nos lo mira. Probablemente un delegacion di Aruba, sea di gobierno of oposicion, ken ta yega prome pa asina aki ser conoci den persona cu locual ta e actual gabinete. Aunke di su banda Prome Minister a menciona cu mas tanto e lo haci un video call, kisas despues fiha fechanan pa haci un bishita den persona. E desaroyonan aki na Den Haag pa locual ta nos islanan ta keda interesante mirando cu tin varios preguntanan di entre otro politiconan di GroenLinks y PvdA riba locual ta e nombramento di señor entre otro Sol Sabo pa e cartera aki mirando expresionnan den pasado cu a wordo bisa door di lider di partido PVV Geert Wilders. Pues desaroyo aki nos lo tin di mira di cerca pero patras di mi aki na Torentje e decisionnan pa locual ta bay ta e islanan pronto nos lo scucha mas di esaki. Patrick Speed. Esei ta pues situacion aki na Den Haag, Hulanda. Ya djasabra mi ta bulando bek pa Aruba, asina aki djaluna mi ta tene e politiconan di Aruba honesto. Mi ta spera ruman pasobra segun mi bo tin yen plan. Ta scucha bo plan kinan mi ta a cabi mira un papel pasa dilanti riba mi lesenaar kinan cu algo di Surinam dus laga mi wak pasobra E, e, mi ke puntra bo ruman, bo tin problema ku censo, bo tin problema ku Sharin Luidens, ba perde bo passport of ba gusta Hulanda demasiado? Papia ku mi ruman, paso mi tampoko no ta komprende bo mas. Jesus, eh, Makoy, uh, Speed, uh, Patrick, Makoy Intercity super direct aki voor di Den Haag, bin na Rotterdam. Uh, no, sin vertraging, llega aki na Rotterdam, pa asina aki dura un poco di locual te douche ambiente aki na Stadhuisplein. Te dilanti un bar hopi popular kinan Coconuts eh, aki. Mi a bin topa algun Rubiano ku ta kla preparando di trempan pasobra mi sa e stulnan ta bai manera KLM. Dus esei ta e motibu pakiko mi no por a yega asina fásil Aruba tampoko, no. So e stulnan di KLM ta ta basta rand rand i basta pika foral den temporada aki di zomer i mirando lokual ta e proseso di formashon. Naturalmente tabata interesante pa nos haña sa di e politikonan nobo di Hulanda Kiko ta bai ta nan puntonan di bista pa lokual ta e salida di lokual ta no solamente e gabinete aktual pero e siguiente gabinete ku ta bai drenta. Pero Speed Patrick lagando politika un banda pasobra esei tabata mainta e henter e dianan aki nos a bin ta papia di politika y politika so sea ta Aruba sea ta Reino Hulandes sea ta Hulanda. Aki nan mi ta kompaña pa dos dama ku ta sigur fanatiko di lokual ta e futbol nan a bin pa asina aki Eksperensiá i naturalmente di nan banda tambe apoyá e selekshon di Hulanda. Konta mi bo nòmber, bo fam i ki bo ta hasi kinan na Hulanda? Wèl, nòmber fam Rutlin Cruz, studiante bibando kinanan. Awoki mi ta bai hasi kisas sinku aña kaba ki bounan. Pero promé bia mi ta bai mak esaki mei, dus Europese Cup. Ya, manera bo ta wak kinanan, ambiente. Ambiente, e weer no ta cooperando masha cu nos awe, awe ta ta yobiendo henter dia, pero ban wak kico nan tin planea, ban wak si nan ta bay gana, mi ta spera pasobra. Pero con bo ta mira e seleccion di Hulanda y e contrincante di Francia, paso e un contrincante di Francia mas bes sigur mi haya un problema chikito na su cara. Asina e mes, asina e mes, manera mi a comprende ultimo toch wel nan a bisa cu Mbappe toch wel ta bay hunga awe. Ku maskarada bisti. Dus mi a tende si ku nan ta spera ku e no ta bai hunga awe pa asina nan tin un chèns mas grandi pero e tòg ta bai hunga dus mi no sa kon kos ta bai para i manera mi a wak Hulanda hunga mi a wak Fransia hunga mi ta kere nan tin ku nan tin ku un milager mester pasa awe un milager mester pasa awe pa nan por sigui pasobra kos no ta mirando muchu muchu bon ainda. Kiko ta bo pronóstiko pa lokual ta e resultado di awe? No mi ta spera ya. Mi ta spera nan gana, pero mi ta wak ke ya 2-1. 2-1. 2-1 pa ken? Pa Hulanda, pero ya, nos tin ku wak kon esei ta bai, nos tin ku wak kon esei ta bai. Ya, mi ta ke sa e kuantu aña pasá, promé ku covid nan tabata tin e Eurocup kaba i el a wòrdu kanselá despues dor di covid. A sali afó e eerste ronde, dus awor ke nan ta ègt tur hende ta ta bisando ku si nan ta spera ku at least nan sigui e di dos ronde di futbòl pasobra ya bia pasá nan a fayé kaba dus ban wak ban wak. Ban wak ban wak ban wak ban wak i kinan tambe mi tin otro bin kinan mas si si konta mi di e ambiente aki. Bon tardi wèl e ambiente ainda ta basta trankil manera boso por wak pero mas soro e e kinana ta bai ta yen yen oranje oranje y tur hende manera boso skucha ey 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 tur hende ta bai zwaai tur hende ta bai kanta e ta bai ta super amazing e e djis e e fact ku nos ta bin kinana ta por eksperensia e vibe kaba ta tremendo. Y esaki ta ya pasa Mariparé na Amsterdam tambe e ta e ta tuma lugar tur ciudad costumber cu Hulanda sali all out cu seleccion. Esei ta korekto, esei ta ègt un kustumber mes i mi ta mi ta super kontento di biba ta biba na Rotterdam tambe pasobra mi ta bisa tur tur biaha ku tin algu kaminda ku Hulanda ta partisipá na dje semper tin ful un manera un happening ku ta pasa i bo ta wak tur hende ta apoyá e e e ya e team òf e individual ku ta bes ta partisipando es e mi ta mi ta gewoon enkantá. Rotterdam ta super great ku e ta hasiel pero na Amsterdam, na Utrecht, na Den Haag unda ku bo bai asta den kayanan nan anke ku hendenan no bini nan nan ta den e kayanan nan a dekorá tur e kayanan na oranje dus e ta ègt super leuk e ambiente i ervaar e eksperiensia ta ègt super nice. E pronóstiko pa e wega di awe? Wèl esei si mi ta kier debe bo òf debe boso mi ya mi no mi no mi no debe bisa nada e ta dudoso e ta dudoso. Danki. De nada. Esei ta pues Katy Maduro tambe kombersando ku nos aki Patrick Speed. Esaki ta pues un tiki di lokual ta e dushi ambiente aki tambe tin un un mesa kada rato tin rubianan ta yega. Konta mi bo nomber fam? Mi nomber ta Kimberly Ranes. Anto ya mi a bin p'e ambiente wak kiko ta bay bira. Ya i ki ta e pronostiko di e wega segun bo? Wel Francia ta hopi fuerte mi no sa mi ta spera dos un pa Hulanda pero. Hey, e por ta either way. Either way. Y bo mes e ambiente esaki ta prome bia bo ta make mei, bo make mei caba. Hulandes bira loco cu futbol. No, si, no, mi ta make mei tur ora, Mundial, EK, hasta si tin mane wega di Feyenoord cu Ajax tin bia. Mi prome aña nan a kima full ki banda, dus mi sa con hulandesnan ta cu futbol. Bo spera awe nan no kima nada. No, no, fingers crossed. Bo tin saludo sigur pa manda pa Aruba of algo? Ya, mi ta manda saludos pa mi famia, mi madrina, mi sa ke ta wakiendo, mi sa la manda un video di Katy kaba. Ah, mi tanta, mi primanan Shari, Mishu, dus groetjes. Bon, danki. Pues tambe un di Rubianonan ku ta biba aki na Rotterdam. Manera bo sa, ora ku nos pone kamera mesora nan ta bin pa asina aki tambe bin saluda y tambe comparti un rato cu nos crew cu semper ta aki, sea ta na Rotterdam, Den Haag, bo mes experiencia Patrick Speed. E ambiente aki ta masha grandi, poco poco bo ta mira mas y mas hende ta biniendo cerca. Y ta imagina e mes cu aya na Aruba e ambiente kisas un tiki mas calor cu kinan ta bezig tambe ta fomentando su mes den manera nos conoce den areanan di Café de Plaza, na Mumba, y mi ta imagina cu no solamente aki na locual ta e Stadhuisplein na Rotterdam, pero kere mi cu na Grote Markt na Den Haag, den Rembrandtplein, Leidseplein na Amsterdam y diferente otro plein cu nan cu tin den diferente otro ciudad na Hulanda, bo ta bay haya ambiente aki y bo ta scuche. Bo ta scuche na grandi aki Patrick Speed. Pero pues esey ta un tiki di locual ta e ambiente cu ta poco poco creciendo pa e wega cu ta cuminsa tres or di atardi ora di Aruba, nuebe or ora di Hulanda. Entonces aki mas o menos un poco mas di un ora cu cinco minuut. Patrick Speed, mi no sa con bo sta experienciando e sentimentonan, pero sigur mi bo wak Patrick cu su t-shirt na oranje y cabo. Nos ta na oranje Speed tambe, pero manera bo sa Speed tin un afspraak aki rato, e cu Brian for di Aruba y Mark Benson for di Miami, que men el a bai laga mi mi so cu bokinan mientras cu mi ta pendiente di Theodor de Jong cu ta pendiente for di Café de Plaza y aki rato tambe for di Mumba Beach pa duna nos e prome imagennan di con Aruba ta prepara pasobra Marco awe ta un dia special. Awe Hulanda ta hunga tres or riba un fin di siman, riba un djabièrnè y riba e dia cu gobierno a paga vakantie uitkering. Ke men ambtenarnan a cobra dos salario awe. Mi ta bay wak cua ambtenar ta traha awe. Kua ambtenaar ta bai wak wega, na unda nan ta bai wak, pero nos por lèn ban di nan, pasobra nan bo ta sigur ku tri ta bai kai sigur. Ami ta sigur si Patrick ku mi no ta bai wak e na Train Hung Yung e dia di awe, dus ya bo sa, por ta nos por laga Brian bai lur e banda, pasobra nos ta konosí ku ya pasá mas 30 pa bin haya un team, un grupo di ambtenarinan, no solamente Rubiano pero Hulandes, mi ta bisa kua departamento nan sa kua. Ora mi a drenta pa buska kuminda, nan tur a sali na kareda di e lugá, pasobra nan a kere ku mi ta bin pa saka potrèt di nan, pasobra nan ke un hende lo a basha bou ku nan ta den ora di trabou, pero ya, nan no tabata den ora di trabou si, nan tabata gewoon den uniform, pero ya, e ora ei, e komo ta bisa esei, loke hopi a mi ta bisa Minister President, e optics, e schijn ta un tiki fastioso, no, bo ta sinti bebe den bar ku uniform, ya, evitá di hasi esei, si no bo mes sa, bo ta haña despues. Ku e Human Resources ta bin riba bo pa asina aki hasi splikashon di lokual ta e komportashon. Pero awe tambe tin por sierto Copa America, segun mi Peru Chile tambe ta hunga awe nochi ocho or. Dus ya ban wak kon futbòl bai dominá e siguiente temporadanan aki manera nos tur sa. Djis ki korte ta bai den reses, ta bin vakansi di skol, politika tambe i parlamento tambe ta bai den reses. Dus nos ta bai haña un poko mas di lokual ta e ambiente di futbòl ta bai dominá e kayanan. Naturalmente mirando kon e klasifikashon ta bai, espektativanan ta haltu aki na Hulanda naturalmente pa e tim di kas ku ta, pero tambe mester tene kuenta ku hopi hulandes a bai Alemania. Por a mira den fin di siman imágennan di lokual ta un avalancha, un masa masha grandi mes di hulandes i t-shirtnan oraño ku tabata mobilisá den e kayanan aya na Alemania. Nos por a mira esei riba diferente medianan i tambe riba 24 ora nos a hasi un poko kobertura den nos matutino Trempan pa lokual ta e ambiente aki ku tin di futbòl. Patrick, mi tin masha hopi mas kos di konta bo di Hulanda. Mi no sa si bos tin tempo òf si bos ta deseá pa bai bèk na Aruba pa asina aki boso mustra nos e ambiente ku tin aya na Aruba pa lokual ta e futbòl. E Copa di Europa cu ta awe hungando Francia contra Hulanda. Patrick, conta mi mas. Manera bo ta bisa Marco, e nos ta net un rato pendiente pa e supuesto cobertura cu nos mester ta tin prome cu dos or den nos noticiero, pero nos coleganan ta bay cay un poco mas laat manera mi ta comprende kinan. Pero Marco, danki pa bo cobertura y nan for di Hulanda, anto busca un caminda pa cas, pasobra enough is enough. Nos ta warda bo ki banda, paso e awor ki ta den bo man nos ta mañan, paso awe tardi mitad di e crew ta sali back pa um, Un otro, un otro cobertura internacional, mientras cu djadomingo awo anochi mi ta bay manda bo portret di e wega di Colombia, pero mira for di Bogota. Mi tin mi flanel caba tuco ke men completo. Nos ta bay ta otro siman. Pero ori otro siman nos ta laga e pais den bo man. No ta problema, mi ta prepara y naturalmente cu mi holoshi, pasobra aki na Hulanda tur cos ta netjes op tijd, dus bisa Theo, ya. Ta dos or caba, ke a para di e live. Ya bo sa. Dos or y merdia. Danki Marco, danki pa e cobertura y nan for di Hulanda. Na e parti final di nos informenan mi ke informa bo tambe cu un rato pasa Marco a trece den su cobertura caba esta cu señora Van Huffelen a informa cu awe riba su ultimo reunion di Conseho di Minister a tuma lugar diferente a tuma lugar a kai desishonnan riba diferente materia ku tabata pendiente pa hopi tempu, entre otro e asuntu aki di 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 leinan fiskal i diferente otro asuntu ku segun mi riba sedula tambe òf ta pasport ta tin un diskushon si ta pone geslacht. Tambe ta tin algo ku lo mester a kambia i loke ku sigur a desishon ku a kai awe tabata ku a aprobá pa señor Marion Agumbero, Marion Agumbero ku ta kasá di Cari Walter. Marion Agumbero a keda aseptá a aseptá Marion Agumbero a aprob'é awe den Rijksministerraad komo e miembro nobo di CAFT, ta online. Miembro nobo di CFT e ta online. No keda wak mi ta te computer bo di wak. El a nan a aprobá Marion Agumbero ku ta bai tuma e lugá di Helen van der Wal. Helen van der Wal ta e rubiano den CFT, riba 24 ora dot com e ta. Anto Dado momento e pasa su añanan, nan a bai un proceso pa scoge un representante nobo y awe a anuncia cu Marion Agumbero ta haña e ta bai representa Aruba den CAFT. Marion Agumbero a a studia na Association of Certified Anti-Money Laundering Specialist. El a haci esaki. El a tin na Universidad di Antillas di aña ochenta pa 86. El a haña su bachelor degree den Business and Public Administration y for di aña 87 pa aña 91 el a bai Hulanda. Einan el a studia na Erasmus Universiteit y el a haña su master degree den Public Administration. Esei ta e educacion cu Marion Agumbero tin y bo ta bai haña tambe e ori um, riba Correcto. Bo ta bai haña su trabounan y bo ta mira cu e tabata foi aña 2014 Assistant Managing Director na Caribe Mercantile Bank, CMB. Despues bo ta mira cu te aña 2019, es pa cinco aña largo, di aña 2019 te na juni 2024 te awo e ta tabata of ta director ehecutivo di Pension Fund Tourism Sector Aruba y e tabata for di aña 2013 te awo, um, diesun aña caba, e ta miembro di Raad van Advies Aruba y for di aña, for di aña pasa, di januari 2023 te awo, e ta miembro di Junta di Supervision di Caribbean Mercantile Bank. Ma e tabata trahador di CMB, Awor el a bai den Raad van Commissarissen di Caribbean Mercantile Bank y desde awor tambe ta representante di Aruba e ori den CFT. Mi no sa si su rol como Raad van Advies y CFT ta concorda cu otro, si e por, si no tin un conflicto meimei. Pero en todo caso e tabata af te awor pa diesun aña miembro di Raad van Advies y awor ki e ta bira e representante di Aruba, e miembro di College van Financieel Arubaans, Financieel Toezicht, CAFT, pa cual nos kier a felicita Marion Agumbero, un persona, manera bo ta scucha, bon studia, amplia experiencia, bon prepara, sa su stof y awoki lo representa nos isla pa supervisa gobernacion di Aruba. El a haci esey pa djesun aña den Raad van Advies, pero manera bo sa den Raad van Advies, gobierno si nan ke, nan ta tuma bo bo advies, Si nan no ke, nan no ta tum'é. I pero den CFT no ke ta obligá, pero einan bo tin ku wak bo kaya paso bo por keda sin tum'é i bo ta haña bo ku, el a bisa no tin bo ta haña bo ku problema serio ku Rijksministerraad. I foral awor, pasobra awor ke ta bira RAFT, Rijks Arubaans Financieel Toezicht, òf Rijksfinancieel Toezicht, RAFT òf ta RFT, ku ta bai raportá na Rijksministerraad, ke men ta salta parlamento. Ku parlamento gusta no, si CFT of Raft aki rato Marian Agobero bisa bo bai links i bo ke bai rechts, ta un call nan ta bai te ariba na Rijksministerraad i einan nan ta obliga gobierno of bo ta haña aanwijzing of bo ta haña KB etcetera. Ke men gobernashon den e siguiente añanan despues di Raft ta bai bira algo úniko, algo históriko, paso nos nunka ta tin un supervishon finansiero na nivel di Reino, pero Minister President Evelyn Wever-Croes hunto ku Ursula Arends, e gabinete aki a bai di akuerdo pa nos haña supervishon finansiero di Reino, esaki de nos a tin esun prome lokal, pero dor di ku Adi Thijssen i Rocco Chong a bai pasa un lei, un lei traicionero, un lei di shouro den Parlamento di Aruba, den cual nan cara schakel uit e rol di CFT, kibra nan pia, kita nan autoridad, anto ora cu nan no logra, Hulanda bisa, awel si ta asina ta, anto e ora nos ta um, den e caso aki um, um, bin cu un ley nobo, ta loke cu nan a bin cune tambe, nan a bin cu un ley nobo e ora pa pasa esaki via un Rijksfinancieel Toezicht y cu tur problema cu esaki a trece of lo trece cune. No ta sigur ainda si e lo trece tur e problemanan ei, pero ta pensa cu esey lo pasa y mi no sa, mester bay mira rato con ta bay haci cu e parti aki. Nos ta pendiente pa nos haya e resultado di e like and share. E like and share awe di e premionan prome ku nos termina ku nos informenan pa awe nos e like and share pa asina nos anuncia ken ta e ganadornan ken ta ku bin buska su kaha di Calypso su Cheetos su Lotto su t-shirt bo ta mira aki oraño di Marichi Printing pasa kinan esun ku gana buska su si bo no a gana pasa Marichi Printing nan na Noord prome bo bai wak bo wega buska bo t-shirt pa asina bo bai uniforma den ambiente di Hulanda pa asina bo por tambe por participa den tur locual cu ta e no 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 den tur locual ta atendiendo ta e e like en share nos mester kinan pa asina cu nos por termina bo sa meno bo sa ke ruman. Nou ban na comercial un rato. Nos bai na e parti comercial un rato shonan. Uh, aki rato nos ta duna bosnan e ultimo parti di e premio di awe djabierna. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Aruba Victory Extreme Fighting Championship ta anuncia Djeshete pelea confirma! Un anochi cu tres title fight directamente for di Paraguay, Federico Torres ta bay topa for di Aruba, The Golden Boy Clayton Raven y nos co-main event djanochi directamente for di Santo Domingo, Carlos El Matador Matos enfrentando for di Aruba, Damian Baba Yaga Bina y nos main event djanochi, Johan Duende Cruz enfrentando Josiro The Bull Buyey pa bo mesanan VIP na D22 e parti general e ringside na tur e rits akinan na Aruba. Aruba nos ta warda bo dia 29 di juni pa e evento di e MMA di mas grandi di aña 2024. Welcome to VXFC. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Tin dos or mas dies minuto yendo nos yega na e parti final di nos informenan pa awe djabièrnè. Tur hende ta pendiente pa bai mira e wega di futbòl. Awe Hulanda ta hunga aki rato pa tres or di atardi. Palo palo bala lo kuminsá lora. Pero promé ku esei e ganadornan di nos kampaña di like and share pa awe djabièrnè ta Lourdes Aguelo, Aguedo, laga mi wak kinan mas serka. Agudelo Lourdes Agudelo ta e prome ganador Lourdes Agudelo bo ta mira su potret riba e riba pantaya Lourdes bo por pasa mesora aki na oficina di 24 ora dot com situa den Laix Building unda ta e e mall di La Estrella den Wilhelminastraat dilanti ke pasa bo ta subi den banda tin un trapi. Un porta blanco, bo ta bin halto, bo ta bin reclama, um, subi di dos piso, bo ta bin reclama bo premio. Di dos ganador ta Carlos Vingal. Carlos Vingal ta di dos ganador. Pero Lourdes Agudelo hunto cu Carlos Vingal, de dos ganadornan awe di nos campaña di like and share un cantidad di premio cu nos tin pa parti awe um, riba fin di siman aki, fin di siman Importante paso ta fin di siman di futbol, pero ta fin di siman ku gobierno paga vakantie uitkering. Tur ambtenaar awe ta contento contento paso nan ta cobra dos salario riba nan cuenta. Un ko reimu reimu nan tin awe ke men ya caba varios di juffrouw scolnan a meldu caba ku awe nan ta contento nan ta drenta chines afe trempa awe mi señor ke men ban mira. Dos or mas diesun minuut. Nos yama bo danki pa e sintonia. Mantene bo sintonia ku 24 ora dot com. Si tin kualkier preparashon, informashon, bo ta mira tur kos rònt di weganan di futbòl hulandes atrabes di 24 ora dot com. Pasa un bon i felis fin di siman. Kòrda bon, si bo ta bai selebrá, bo ta bai wak futbòl, bo ta bai konsumí alkohòl, perkurá pa tin un hende ta stür pa bo òf bai ku un hende ku no ta bebe pa nan por stür pa bo paso bo mes sa. Laga e selebrashon ki keda na selebrashon i no laga e selebrashon ki e bon tempunan aki kombertí su mes den desgrasia. Ke men perkurá pa bo tin un amigu didi pa bai ku bo òf pa bin buska bo, anto bo por selebrá kuantu ku bo ke, niun hende nan ta bisa bo. Tanten ku bo no ta stür outo òf bo ta bo ta konsumí alkohòl i stür outo, pasobra bo ta haña problema ku nos amigunan polis i bo ta haña problema pa bo mes tambe pasobra si polis un gara bo me bo baka minda bo so dal bo pai lus kibra malogra bo kurpa esei ta lokual nos no kier ke men kuida bo kurpa bai poko poko den trafiko i nos ta konta ku bo trobe djaluna den mesun ora i den mesun emisora te djaluna.